רבותי, אונז האבן לעצטע וואך געלערנט א נקודה וואס מ'דארף נאך אסאך בעסער לערנען. וואס איז מען תולה געווען? אויף אידיש, אז מ'דארף קודם אמונה פשוטה, כדי צו קענען פארשטיין. אמת? יא. רב שי, נאכדעם איינער האט געשיקט א אימעיל אויך די ענליכע criticism, און געטענה'ט אז נישט דא קיין שום דברי תורה אין די גאנצע שיעור. פען. Pretty good? יא. די point איז די זעלבע זאך. און okay, דו ביסט מסכים. און זיי טענה'ן אז מ'דארף זאגן אביסל דברי תורה. So because of that person's email, האב איך גענומען עפעס א idea, האב איך געקוקט אביסל, און געזען אז די גאנצע שיעור איז א מפורש'ע משניות אין פרקי אבות, כ'האב געשיקט אפילו א picture אין די group, ווער ס'גייט איבערלערנען וואס ס'שטייט דארט, כ'האב געשיקט אפילו א picture אין די group וועגן דעם, די דברים מפורשים, נישט נאר איז עס מפורש אין פרקי אבות, נאר זיכער אז אונזער רבי האט אויך געזאגט אזוי פארשטאנען די פרקי אבות, און האט אפילו צוגעשטעלט די שטיקל אריסטו צו די שטיקל פרקי אבות בפירוש אין זיין פירוש אויף די משניות. So וואס מ'קען טון היינט, איז מ'קען איבערלערנען און קלאר מאכן וואס ס'שטייט אין ספר. Okay, okay. מ'קען לערנען דריי, צוויי זאכן, מ'קען לערנען וואס ס'שטייט אין אריסטו, וואס איז די עצם די reason. כ'האב געמאכט אין די link וואס איז דארט, כ'ווייס נישט אויב ס'ארבעט אזוי גוט. דאס איז געווען אין די, אין די event וואס כ'האב געמאכט איז דא א link. איך ווייס אויכעט נישט. It doesn't show, it doesn't show like live. קוק אין שיעור וואס איז יא אשכול. עס שטייט live join call. ס'איז אזוי. על כל פנים now you're gonna make me a what's it called? קווער okay אבער אפשר דארף מען מאכן די אנדערע וועג ס'מאכט מער צרות פאר דער עולם. Anyways. וואס האב איך געוואלט זאגן? So כ'וויל כ'וויל אביסל קלאר מאכן וואס איז די וואס איז די reason פארוואס מ'דארף שוין זיין א גוטער מענטש כדי צו לערנען פרקי אבות. און אויכעט ווייזן ווי די רמב ם האט אליינס בפירוש אריינגעלערנט אין די משניות און מ'קען רעדן וועגן דעם אביסל. כ'האב נישט געמאכט א copy פון יענע שטיקל פירוש המשנה, נאכנישט. כ'בין אויך נישט גרייט אהין. איז נישט פרקי אבות פון זיין א א גוטער מענטש? וויאזוי ווערט פאר דעם א גוטער מענטש? דו ביסט נישט געווען קלאר. Education, א גוטע education, מ'דארף לערנען. א fair question. So די נקודה תירוץ איז אזוי, אדער די נקודה איז אזוי. די נקודה איז אז. וואס איז די נקודה? אה, כ'האב געטראכט א ווארט, קודם צו אנהויבן צו דבר תורה האב איך געטראכט א ווארט. אז אונז האבן געלערנט אז דער רמב ם גיבט פארשידענע טעמים פארוואס שטייט פרקי אבות אין מסכת סנהדרין, איך מיין אין סדר נזיקין נאך סנהדרין, קומט אבות נאך סנהדרין מכות whatever, בקיצור נאך סדר גאנץ סדר נזיקין, און ער האט געזען פארשידענע פשטים, און איך האב געטראכט אז לויט די לויט די ענין קען מען זאגן נאך א פשט, אז טאקע פרקי אבות איז נישט געמאכט פאר נישט פאר די חרדים וועלכע לערנען פרקי אבות ווייל זיי פארשטייען עס נישט, זיי האבן נישט פון דעם געלערנט, פרקי אבות איז געמאכט פאר די תלמידי חכמים וואס האבן שוין געלערנט באופן מציאה. זיי קענען לערנען פרקי אבות ווייל זיי וועלן actually באקומען עפעס פון דעם, מה שאין כן דער וואס האט נישט געלערנט באופן מציאה, ער האט נישט פון דעם גארנישט. שטימט. שטייט נישט לערנען. ניין. יא, איך זאג נאר אז א טייטש וועגן דעם שטייט עס אין סדר נזיקין. א טייטש. איך זעה ר' שמסויסי בשעת זייער פארנומען אז מ'זאל נישט לערנען. צום סוף ווען ער האקט קעגן די ספרים פון משכילים זאגט ער פונקט אזוי איינער שרייבט א ספר נישט אויף הלכה אדער עפעס וואס כ'מיין ס'איז אביסל extreme, ער מאכט נישט קיין הלכה ספר אדער עפעס, ער האט נאר, קען נאר זאגן השקפות מיט זאכן וואס איז אביסל איז א משכיל זאל זיך לערנען פון יענעם. Right. אזוי זאגט דאך אזוי פער. יא, דער famous, דער famous שטיק. סטעפניק keeps us repeating it, יא. יא, ס'אמת. איך ווייס דער ר' מאיר שמחה האט געזאגט אז ער גייט א ספר על התורה מיט זיינע חידושים. משך חכמה, and and he was told, אדער האט ער אליינס פארשטאנען אדער איינער האט אים געזאגט אז ער זאל עס נישט דרוקן נאר קודם זאל ער דרוקן אור שמח אויף די רמב ם, זעהן אז ער איז א תלמיד חכם, קען נישט דרוקן טוב לך על התורה, אז מ'גייט אדער אדער וועג. מאכט די זעלבע point וועגן חצר וואלף. וואס האט ער נישט געמאכט? ער זאגט אזוי, דער בני יואל, וואס ווייסט ער עפעס ער מאכט אבער וואסער. אבער יא, ווייסט וואס דאך געמאכט. דאס קען זעלבע point. מוסר קען נישט שרייבן לכאורה. ווייז מיר קודם ווען ער קען. סתם זי ער קען. אבער יא. איך האב נישט געמיינט דאס. איך האב אונז מיינען אבער א אנדערע נקודה. Okay דאס דאס איז נישט דאס איז די זעלבע נקודה. מען קען עס אפשר connect ן אבער עס איז א אנדערע נקודה. וואס איז די נקודה וואס אונז האבן געזאגט? די נקודה וואס אונז האבן געזאגט איז, איך וויל איך וויל עס ווייזן אינעווייניג אויב ענק האבן די paper. ס'איז דא. מיר האבן געלערנט אין די ספר המידות לאריסטו, וואס דרך אגב איז א כשר'ע ספר, ס'שטייט ס'דא אין אוצר החכמה, באקאנט שוין כשר'ע ספר, אויף אידיש, כ'האב עפעס א translation פון עפעס א משכיל, אדער אויף אידיש אויף עברית. I'm not sure, I have the regular version, I don't know if the בני תורה version has it also, quick check. אבער ס'איז דא, קענסט שרייבן מחברים אריסטו, אוצר החכמה האט. און ס'איז ידוע אז כמה וכמה אונז האבן שוין געברענגט אז ר' יוסף שאול נתן זאל געבן הסכמה פאר דעם ספר ר' יענער ספר ר' יוסף שאול און ר' און איז און איז נו ר' איז brother אדער ר' מרדכי אוטינגער ביידע געבן הסכמה אז מ'זאל לערנען און שפעטער ר' שלמה קלוגער איז מסכים צו that was the story ר' שלמה קלוגער שטעלט צו זייער הסכמה נאכדעם האט איינער געזאגט אז אפשר איז עס מזויף. פון די מאשין האט עס יא יא. יא. און זיי האבן געגעבן א הסכמה פון דעם ספר, און אז מ'זאגט אז מ'זעט פון די עקידה בפרט, ספר עקידת יצחק איז געבויט כמעט כולו אויף ספר המידות לאריסטו. ס'איז ידוע, ס'איז אויף די criticism וואס איך האב געזען אין זעוועלט ספר אויף די עקידה אז איינער שרייבט אויף אים אז קען גאנץ גוט ספר המידות אבער אריסטו האט געשריבן נאך ספרים וואס מ'מעג. על כל פנים, ס'איז דא א הסכמה פון גדולי האחרונים אויף דעם ספר, נאכדעם האט מיך איינער געזאגט אז דער דער מחבר ר' יצחק סטאנעוו איז חשוד אויף זיוף סאו מ'קען נישט וויסן אויב ר' משולם אייש האט טאקע געשריבן די הסכמה. אוי דאס האט ער ארויסגעגעבן? יא. אה. סאו כ'ווייס איך נישט. על כל פנים זיי וואלטן געמעגט געבן די הסכמה. אין any case, ער איז דאך פון די פון די מענטשן וואס מיינען אמת נישט אנדערע פאר. דאס איז אביסל פריער פון משולם אייש. יא איך זעה איך זעה. און די צווייטע דרוק but מיין איך ר' שלמה קלוגער איז דאס יא לכאורה אויטענטיש און ער ברענגט שוין די הסכמה but קען זיין ער האט נישט געכאפט אז עס איז מזויף אדער עס איז נישט יא נישט געווען מזויף קען איך ווייס נישט סתם מ'זאגט נישט קיין איך האב נישט געזען נישט איך האב נישט געזען ראיות עס איז סתם מ'זאגט אז ער נישט אלעס וואס ער זאגט איז שוין anyways. על כל פנים אריסטו האט געשריבן אין זיין ספר המידות און ער האט געשריבן זייער אינטערעסאנטע הקדמות דאס הייסט די ערשטע פאר פרקים זענען כולו הקדמה. די אפשר די ערשטע דריי פרקים שטייט אין דעם אז ס'איז א הקדמה, און ס'איז וועגן, יא וואס דארף מען טון אין א הקדמה, מ'דארף מסביר זיין וואס די נושא איז, okay אונז האבן נאכנישט מסביר געווען וואס די נושא איז, אבער על כל פנים מ'דארף ווייזן וואס די נושא איז, און מ'דארף אויך זאגן פאר וועם די ספר איז, פאר וועמען איז די שיעור, און אריסטו זאגט דעם ספר איז פאר וועמען? פאר, ניין, first thing he says אין chapter three it says פאר עלטערע אינגעלייט. אזעלכע מענ עלטערע מענטשן, that's his that's his first definition, that's why איך וויל מדייק זיין אביסל, די ערשטע זאך אין chapter three דא שטייט, אין די צווייטע שטיקל דא שטייט, אז ס'איז פאר עלטערע מענטשן, נישט פאר יונגעלייט, נישט פאר בחורים, שיעור לאברכים ומבוגרים, און ער איז מסביר פארוואס, ער גיבט 200 reasons פארוואס, דאס איז א וויכטיגע זאך, ער גיבט 200 reasons פארוואס, די ערשטע זאך איז אז וואס, און ס'גייט אביסל backward, ווייל קודם איז ער מסביר די reason, נאכדעם זאגט ער אז וועגן דעם איז נישט ריכטיג פאר א אינגערמאן, פאר א אינגע מענטש צו לערנען פאליטיק, פאליטיק איז די הגדרה פון אין די subject, ס'איז נישט גוט, פארוואס? די ערשטע זאך איז, א פשוטע זאך, און עס איז זייער גוט זייער שטארק connected צו וואס די subject איז, אויב איך זאג זאכן וואס יעדער איינער ווייסט ברחל אזוי קיין חוזקא, זאל איך עס stop ן, but אויב זיי קענען עס און עס איז נישט קיין חוזקא גיי איך עס זאגן נאכאמאל. ער זאגט אזוי, יא, יעדער איינער איז א מבין אויף וואס ער קען, יא, די שוסטער ווייסט איז ביז די שיך, און די שניידער ווייסט וועגן די רעקלעך און אזוי ווייטער. נאכדעם וואס ער וואס ער ווייסט ער האט experience קען מען רעדן טיפער, מען קען מסביר זיין וואס מיינט באמת גוטע שיך און די theory פון דעם און אזוי ווייטער. אויב מען רעדט מיט איינעם וועגן א זאך וואס ער איז נישט קיין מבין דערויף, איז א שטיקל א שאד די צייט. יעצט ס'איז זייער וויכטיג איך גלייך דא עס צו כאפן אז ס'איז דא צוויי levels right דאס איז אביסל די תירוץ אויף דיין קשיא די ערשטע קשיא right, וויאזוי איז ער געווארן א שוסטער? דו זאגסט אז הלכות שוסטעריי רעדט מען מיט שוסטערס, מענטשן וואס ווייסן שוין וועגן שיך, האט experience מיט שיך, ער ווייסט וועלכע איז א גוטע וועלכע נישט, יעצט קען איך אים נעמען מסביר זיין באמת וואס ס'איז. זאל פרעגן נו וויאזוי ווייסטו לכתחילה? ער האט געלערנט, ער איז געגאנגען צו א, דאס איז די חילוק פון חינוך און וויסן, ער האט באקומען חינוך. ביי וועם ס'איז מער simple שיך, און אנדערע איז זייער נישט simple. So למשל נישט יעדע זאך איז א נמשל. שיך דארף מען האבן, איז זייער, איך קען עס זאגן. ווען מען ווערט א שניידער. דאס איז שווער, דאס איז זייער שווער. מען ווערט א שוסטער באקומט מען חינוך, וואס מיינט חינוך? ער גייט צו די master שוסטער און ער ווייזט אים אזוי אזוי איז אזא שיך אזוי איז אזא שיך און אזוי ווייטער. און ער practice ט עס אויך, ער ווייסט נישט פארוואס, ער ווייסט נישט וואס איז די סברה פון גוטע שיך, פארוואס איז גוטע שיך, מען קען אפשר נישט אליינס מחדש זיין קיין נייע, מען קען נישט אליינס מחדש זיין קיין נייע גוטע שיך, ווייל ער ווייסט נאר וואס ער מאכט נאך וואס עס שטייט. ער האט נאר חינוך, ער האט נישט ידיעה. אפשר מאלן קינדער וואס פעלט אים א tool, ווייסען. ווער איז די ארטיסט? קענסט מאכן א picture, איינער לערנט דיך אויס וויאזוי צו מאלן א picture, but that's it. וואס ווייטער simple זאכן, זיין גוט איז זייער א complicated זאך. אונז רעדן פון די פשוט'ע זאכן, זיין גוט מיינט צו זאגן שטיי אויף אינדערפרי און ליין קריאת שמע שעל המיטה, פשוט'ע זאכן, sharing, things that are וואס מ'קען אויסלערנען בתור חינוך, מ'לערנט נישט אויס בתור שכל, בתור חינוך. און וויבאלד א מענטש וואס האט experience, יעדעס, okay איך וויל אבער מסביר זיין פארוואס מ'דארף זיין א עלטערע מענטש. יעדע מענטש אין וואס ער האט experience אין דעם איז ער גוט, איינער וואס איז עוסק אין נגלה, מען זאגט אים א טיפערע שיעור אויף לומדות פארשטייט ער, ער לערנט הלכה פארשטייט ער לומדות, איינער וואס לערנט חסידישע ספרים, איך זאג אים א שיעור קבלה פארשטייט ער, איינער וואס קען נישט לערנען חסידישע ספרים וואס זענען אזוי ווי די חינוך פון קבלה ספרים, ס'איז א שטיקל waste of time אים צו אויסלערנען קבלה ווייל ער ווייסט נישט וואס איך try צו מסביר זיין, איז א אינטערעסאנטע experience וואס איך האב אסאך מאל. און די זעלבע זאך איז פיליזאפיע, if you read עקידת יצחק, למשל, ס'איז נאר א משל, א גוטע משל. אויב איינער האט געלערנט עקידת יצחק, און ער זעט דארט אסאך מושגים וואס ער פארשטייט נישט געהעריג, ער ווייסט, ער קען זיי עפעס זאגן א דרשה אפילו נישט גע based אויף זיי, אבער נאכדעם לערנט ער ספר המידות, it helps him very much, ער האט שוין experience מיט דאס, ער ווייסט שוין פון וואס מען רעדט. יעצט קענסטו אים מסביר וואס עס בעצם גייט פאר, און ער וועט נישט זאגן מאכן מיינע ווייניגער mistakes יעצט, ער וועט שוין קענען זאגן קלאר. אבער איינער וואס האט נישט קיינמאל די experience, עס העלפט אים נישט. but דאס איז אמת פאר יעדע זאך specifically, right? איינער וואס עס בויט שיפן, ער וועט גיין צום שיעור אויף שיפן, הנאה האבן דערפון, איינער וואס בויט הייזער וועט גיין צום שיעור אויף הייזער און הנאה האבן דערפון, אזוי ווייטער. Right? יעצט, וועלכע subject איז מוסר אדער פאליטיק? וועלכע subject איז פאליטיק? וואס רופסטו פאליטיק? אה, איך גיי דיר שוין זאגן וואס מען רופט פאליטיק. פאליטיק איז וואס? וויאזוי מענטש זאל זיך אויסקענען. אלעס. אנדערע זאך, אן אנדערע אנדערע וועג פון זאגן די שאלה איז, אז איך ווייס וועם עס זאל ווער ווער איז א דיין, א דיין איז איינער וואס קען יורה דעה, אפשר נאר אפאר סימנים פון יורה דעה, but anyways, מ'דארף קענען יורה דעה. א כשרות געבער דארף קענען אפאר אנדערע סימנים פון יורה דעה, איך ווייס וועם מען רופט מיר א דאקטער ווייס איך דארף קענען דאקטעריי, און אזוי ווייטער, right? אבער ווער דארף זיין די מלך? די רבי? וואס פאר א school קען מען גיין צו צו ווערן א מלך, צו ווערן א רבי? Right? Think about it, it's a very very serious question. Right? Right, ניין, ס'איז א, right, ס'איז א זייער ערנסטע שאלה. און אונז זענען זייער, אונז פארשטייען אסאך מענטשן, יא, וועם זאל מען מאכן די, וועם זאל מען ממנה זיין בתור ראש ישיבה, איינער וואס קען לערנען. Right, וועם זאל מען ממנה זיין בתור surgeon general, כ'ווייס וואס, איינער וואס קען, א גוטע דאקטער. וועם זאל מען ממנה זיין בתור פייער לעשער, איינער וואס ווייסט ווי צו אויסלעשן פייערס, און אזוי ווייטער. וועם זאל מען ממנה זיין בתור נשיא, בתור פרעזידענט? איינער וואס האט די. קודם זאל זיין ביים דעת, okay, זאל זיין ביים דעת, okay, מינימום, אין ווייט נאר מגלגל דארף מען נישט זיין ביים דעת, אבער וואס בעצם דארף מען זיין, right? And if you think about it, what's the job of the president אדער זיין דזשאב איז פאליטיק, וואס מיינט וואס איז זיין דזשאב? זיין דזשאב איז אלעס, ער דארף וויסן וויפיל מען דארף די דאקטער, וויפיל מען גייט פאלגן די דאקטער, די דאקטער קען אים קומען זאגן אויב מיר טוהן אזא און אזא הנהגה וועלן שטארבן 30 מענטשן, אויב מיר טוהן אנדערש שטארבן נאר 20 מענטשן, און now who says וויפיל מענטשן מעגן שטארבן? דאס שטייט נישט אין דאקטעריי, דאס איז שוין די דזשאב פון די מלך צו וויסן, right? אדער מען דארף דאס וועגן קעגן וויפיל מענטשן וועלן קאלע ווערן און נישט גיין אין ישיבה, און וויפיל, there's always a thousand different things, he basically needs to know everything. נישט ער דארף זיין די מומחה אין אלעס, right? ער דארף וויסן די אלעסקייט, right? אזוי ווי אריסטו זאגט פריער, די וויאזוי ווייס איך אז א מלך איז העכער פון אלע אנדערע זאכן, כאילו וואס איך רוף פאליטיק איז די העכסטע חכמה. פארוואס? ווייל למשל איינער זאגט חכמה איז די גרעסטע זאך. נישט אמת. ווייל ווער decide ט וויפיל ישיבות צו עפענען אין א שטאט? אויך די פאליטיק. Right? ס'איז דא א leader, א מלך, א whatever you call the leader, וואס ער גייט זאגן, כ'דארף אזויפיל און אזויפיל דאקטוירים, און אזויפיל און אזויפיל פילאזאפן, און אזויפיל און אזויפיל, ס'קען זיין אז די פילאזאפן שטייען העכער און somehow, but that's another discussion we'll get to at some point. אבער על כל פנים, אין reality at least, or at least ideally, כ'האב געזען די מפרשים זענען אביסל ברוגז אויף די שטיקל וואס ער זאגט דאס הייסט דער מלך דארף נישט זאגן מיט איר צו זיין א חכם, Okay, אבער די reality איז זיכער אזוי. אדער ideally אפשר אפילו איז אזוי, right? ער דארף דארף אפאר עם הארצים אויכעט. So, העכער פון תורה איז מלכות, יא? שטייט אין די משנה אנדערש. אבער העכער פון וויפיל ישיבה זאל זיין איז דער וואס ער גייט decide ן וויפיל מ'זאל לערנען, וויפיל מ'זאל ארבעטן, און וויפיל מ'זאל גיין אין מיליטער. All of these questions, right? So וואס איז די חכמת הפאליטיק עוסק אין וועלכע subject? אלע, אלע. די subject פון אלעס. So וואס איז זייער גוט יעצט אויב יעדער איינער האט experience אויב יעדער קען קען at least אנהייבן צו דן זיין אויף א זאך וואס ער האט experience איז וועלכע זאך דארף די אויב מען וויל לערנען חכמת הפאליטיק אין וואס דארף מען האבן experience? אין life. וויאזוי רופט זיך experience אין life אויף אנדערע שפראך? Age. Age. At least, נישט אלע, נישט יעדער איינער וואס איז אלט האט experience אין life, אבער דאס וואס, דאס איז actually אפשר די ווארט פאר עס, קען זיין איינער וואס איז יונג וואס האט experience, קען זיין אלט וואס האט נישט קיין experience. אבער עידזש איז א וועג פון זאגן experience אין life. שטימט? ווער ס'האט experience אין, ווער ס'איז ביידע, ווער ס'איז יונג האט נישט קיין experience אין life, ס'איז א שאד צו רעדן וועגן דעם אזעלכע זאכן. מ'קען רעדן וועגן דעם אויף particular זאכן, but צו רעדן וועגן פאליטיק וואס איז חכמת החיים באופן כללי, איז עס נישט די ריכטיגע מענטש. דאס איז די ערשטע זאך וואס ער זאגט. דאס איז זייער א פשוטע זאך, דאס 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 שטימט וואס איך האב געזאגט פריער, למשל פרקי אבות, וואס איז די פרקי אבות שטייט אזעלכע סארט statements, רבי איך ווייס ווער האט געזאגט, על שלשה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום, א צווייטער זאגט עפעס אנדערש, על תורה ועבודה ועל שמעון הצדיק האט געזאגט תורה עבודה וגמילות חסדים, רבן גמליאל אויב איך געדענק האט געזאגט דין אמת און שלום, און אזוי ווייטער, וואס מיינט דאס? דו פירסט די וועלט, דארפסטו וויסן אז זאלסט האבן איין מחלקה פון תורה, איינס פון עבודה און איינס פון גמילות חסדים, נישט, יא? דאס איז נישט פאר בחורים צו וויסן, בחורים זענען נאר עוסק אין תורה, אדער נאר אין עבודה, איך ווייס נישט, אדער נאר אין גמילות חסדים, whatever, not נוגע, this general בליק אויף וויפיל מען דארף פון יעדע זאך, און די זאכן אויף וואס די וועלט שטייט, right? ס'איז א, ס'איז א statement אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, און די זעלבע זאך הוה מסיני בדין, דאס איז די statements פון, פון אלעס. Right? ס'איז באלאנגט פאר די. ממש נישט נוגע די question אבער איז דא אמאל איינער עפעס אזוי ווי די רמב ם זאל זאגן אה כ'האב דאס געשריבן כ'בין יונג כ'האב נאכנישט געוואוסט I didn't know כ'האב געשריבן משנה תורה כ'בין 22. So there's something funny, there's something funny, I'll tell you the answer is like this, די question איז צו די רמב ם איז געווען לכאורה א אינגערמאן ווען ער האט געשריבן געוויסע זאכן, בפרט פירוש המשנה איז ער געווען אין his twenties thirties, right when he wrote it, I mean he didn't finish it when he was 22 but anyways, און אויב אזוי איז ווער האט אים געגעבן די רעכט צו זאגן די אלע זאכן? און אפשר ווען ער איז געווארן עלטער האט ער פארשטאנען בעסער, so די תירוץ איז אז יא און ניין. Meaning, כ'האב געזען א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'ידוע אז די רמב ם פלעגט מאכן פירוש המשנה אויך א משנה תורה, but פירוש המשנה אונז האבן actually פאר דריי אדער פיר סדרים אויב איך געדענק, אונז האבן actually די רמב ם'ס כתב יד קדשו פון פירוש המשנה. אונז האבן, ס'איז דא אין ענגליש, כ'האב עס געזען אמאל מיט מיין אייגענע אויגן. די ערשטע מאל האסט געשריבן? Yes, די רמב ם'ס autograph. ניין. עד? ניין, ס'איז די רמב ם האט עס אליינס געשריבן, ס'איז זיין personal copy, און ס'איז דא אויף דעם הגהות, דא מחיקות, און sometimes ווען ער איז גאר ברוגז אויף עפעס, רייסט ער ארויס די גאנצע פירוש, sometimes שרייבט ער פשוט צו, קענסט זען חלקים ווען ווי ווי. ער נעמט זיין פען און מאכט אזוי עפעס א. קריעטיוו קען א מעמד. אה, ס'איז זיכער שפעטער. יא, ס'דא זאכן וואס מ'זעט, מ'זעט קלאר אז ס'איז א חזרה גע based אויף זאכן וואס ער האט געזען און ער האט פארשטאנען. ס'דא חזרות, ס'דא אסאך חזרות, כ'ווייס נישט ווי סאך, ס'דא. און דאס איז פון זאכן וואס ער האט שוין געוואוסט שפעטער אויך. ס'איז נאכאמאל he grew up, אזוי ווי די רמב ם, ער ברענגט, די רמב ם שרייבט א בריוו פאר איינער, איך מאך קיינמאל נישט קיין mistake, איך מאך mistakes, און איך טו צוריק. און און so אין הלכה איז דא פארשידענע הלכות וואס ער change ט זיין mind, קען זיין אפילו אין רמב ם אליינס דא אמאל תשובה וואס די רמב ם זאגט כ'האב געשריבן א ספר אזוי עפעס נישט ריכטיג, כ'האב געכאפט עפעס א mistake. געווענדליך ווי ס'גייט אזוי ווי די אלע חכמים גייט עס אז כ'האב געשריבן א ספר אזוי ווייל כ'האב גע trust צופיל די גאונים, כ'האב געכאפט אז זיי האבן געמאכט א mistake. It's not his mistakes, it's רבי'ס mistakes אויך. So experience האט אים האט אים דאס. דאס איז נישט מיין אמתע שאלה פון experience, ווייל דאס איז סתם א שאלה פון לערנט מער, פארשטאנען בעסער. So כ'האב געזען היינט אין די הקדמה פון whoever wrote that הקדמה, I think what's her name, אויף פירוש אויף שמונה פרקים, אז ער זאגט, און געבויט אויף יצחק שילת אז ער האט ארויסגעגעבן די רמב ם'ס לעצטע version פון פירוש המשנה אויף אבות, געבויט אויף די כתב יד, ער זאגט אז אין פרק אבות האט דער רמב ם קיינמאל נישט גע change ט זיין mind. ער האט געטוישט, ער האט געמאכט הגהות, קליינע הגהות, אבער נישט אזוי ווי הלכה, וואס איז אמאל געשטאנען הלכה אזוי און שפעטער געשטאנען אזוי, אין די ענינים פון מחשבה, זיכער נישט אין פירוש המשנה, ס'דא איין, ס'דא, ס'דא, ס'דא איין גרויסע, יא, פון די כתב יד, ס'דא איין גרויסע טויש וואס די רמב ם האט געמאכט אין די עיקרים, אבער דאס דארף מעיין זיין עקסטער, אבער באופן כללי אין ענינים פון מחשבה איז די רמב ם אסאך מער consistent throughout his life ווי אין ענינים פון הלכה, ס'איז פשוט ווייל הלכה קען דאך זיין א mistake, ווייל דאס איז דאך ideas וואס אלע ideas זענען connected מיט אלע אנדערע ideas, so ס'איז זייער שווער צו צו he didn't convert, אין אנדערע ווערטער די רמב ם גייט דאך מיט א געוויסע מהלך וואס איז זייער systematic מהלך, and and he learned when he was young, ער איז שוין געווען א בחור האט ער שוין פארשטאנען מער ווייניגער די כללים פון די סיסטעם, and he didn't change systems ever. So there isn't really any there isn't really any חזרות אין that sense. That is the answer לגבי די רמב ם. צווייטע זאך איז, ס'איז יא אמת אז. ער האט life experience, ער האט געמוזט אנטלויפן פון דערהיים, כ'מיין ער האט געהאט א. Right, so מ'קען אלעמאל זאגן, בקיצור, מער פון דעם ווייס איך נישט. ס'איז דא השערות, ס'איז דא זאכן, ס'איז דא געוויסע סתירות אין געוויסע וועגן ענינים פון הנהגה לגבי די איגרת תימן, אדער ניין איגרת תימן, איגרת השמד, or questions like how to react to קראים, that he seems to have changed his political way of acting throughout his life. נישט אויב דאס האט צוטון מיט experience. ס'איז שווער צו זאגן. Political אין די. פאליטיק מיין איך צו זאגן צו מורידין ולא מעלין צו מען הרג'ט א קרואי אדער נישט, אדער צו מען נעמט אן זיין שידוך, צו ער זאגט אז רק אדער זיין קידושין. ווען ער וועגט האט ער געהאלטן זיי זאל זיי הרג'נען און צום סוף האט ער געהאלטן אז נישט אדער פארקערט? יא יא. Became more liberal as time went on. ניין, ס'איז דא וואס שרייבן אז פון דאס האט ער געשריבן ער איז געווען אין מאראקא האט נישט געקענט קיין מצרים דא איז א big קראישע קהילה מ'האט זיך נישט געקענט זאגן העלא ס'איז נישט געווען קיין וועג האט ער פארשטאנען אז מ'דארף זיין מער פראגמאטיש אבער דאס איז שוין סתם פראקטישע זאכן I don't think in the sense of being a young person that doesn't understand life and therefore says and therefore doesn't is not worthy of learning געוויסע די רמב"ם איז נישט געווען אזא מענטש די רמב"ם איז געווען א גרויסע פרוש איך מיין ס'האט פון אים געלערנט אלס בחור could be only got married when he was 50 איך האב אמאל געזאגט דאס. יא. At least the wife from which he had children, he married her when he was something like 49. And we don't know of we don't know the name of any other wives he had. He might have had, but we don't know. אונז האבן די רמב"ם'ס חתונה בריוול אפילו. ווייסט נישט זיין ווייב ווייסט נאך וויאזוי ער הייסט? ווייסט יא? ער ווייסט יא, ער ווייסט ווער זיין שווער איז געווען, אבער דאס איז, I don't remember her name. על כל פנים, but he was almost 50 when he was, when his son was born, he was 51 already. He had one son. אלעס קען זיין, ניין, מען ווייסט ווער האט חתונה געהאט, ער האט חתונה געהאט דעמאלטס א יאר צוויי פארדעם. ס'דא ס'דא זיין חתונה בריוול. ס'דא זיין חתונה בריוול. אדער עפעס אזוי מער. הבחורשטיין? אה. אההה מופלג בתורה וועט עס שוין. כ'ווייס נישט. Okay, anyways, וואס קומט דאס דא אריין? So it's not, he's not a good example, די רמב"ם איז not a good example, because of this, because of this thing. One thing, it is true in a certain sense that די רמב"ם isn't doing what or talking about, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, right? So די רמב"ם נעמט נישט experience און בויט פון דעם סברה, ער איז שוין מקבל די סברה, right? It's so in some sense what he's saying here is his חינוך, it's not his philosophy. ס'דא פיליזאפישע זאכן וואס קען זיין ער האט געטוישט זיין mind, but he doesn't ever clearly say that. מ'קען טראכטן אזעלכע זאכן. מורה נבוכים זאגט אסאך זאכן אנדערש ווי ס'שטייט אין די פריערדיגע ספרים. But ס'איז שווער צו וויסן. ביסט געווען עלטער? רבי חיים וויטאל קוקט זיך זען ווען ער איז געווען יונג ביז ער איז געווען עלטער, ממש ער טוישט אזוי. ווייסט. So what's wrong with that? People grow they not 100%, they also didn't change systems. I didn't change systems. There's very few, there's very few people adult, there, there, okay, בקיצור, I'm getting off track. איך ווייס נישט, אונז ווילן זאגן, אה, כ'האב געוואלט זאגן נאך א זאך, אז רבי נחמן ברסלבער was very pro young people, but that's because he was young, we don't know what would have happened if he would have survived to 40. על כל פנים, כ'ווייס נישט, כ'מיין אז, מ'רעדט נישט פון חזרה, מ'רעדט פון א אנדערע זאך, אז מ'דארף שוין האבן א געוויסע חינוך, א געוויסע level פון חינוך און א געוויסע level פון experience, כדי צו appreciate ן ענינים פון מוסר. אין ריין politics האט טשערטשיל וואס איז פאליטיק? Whoever is not a liberal at 20 has. Yes, yes, but I don't know if that's exactly, exactly the same thing, but there's, yeah, there's something true to that. מיין, און, you know, whoever wrote the constitution said you have to be 35 to be a president or something. נישט אינגאנצן משוגע. זעט אסאך אז ביי דאס און יעדער רעדט פון learning, אונז איז פון הלכה למעשה, פון leading, of course if you don't know, if you learn you gonna make bad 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 decisions, I talked אה I wanted I told you I כ'האב געטראכט אז די מקור פון דעם איז איז רחבעם, right? אויך א משנה. וואס? די מקור פון די ענין איז רחבעם בן רחבעם בן שלמה. Right? אם יאמרו לך זקנים סתור ונערים בנה, זאלסטו פאלגן די זקנים און נישט די נערים, שסתירת זקנים בנין ובנין נערים סתירה. And this is where די רמב"ם ברענגט עס אין מורה ווען ער רעדט פון תנאים פאר לערנען סודות התורה, וואס איך ווייס נישט אויב ס'איז די זעלבע זאך ווי דאס, אבער ס'איז דא א condition, רמב"ם זאגט אז ס'איז דא א condition פון עידזש, און דאס שטייט אין די גמרא מ'דארף זיין א יועץ ו something שיבה, איך געדענק נישט די לשון, די לשון דארט, און. וואס ער זאגט איז, אין לא תדרדקו עצה שטייט, נאר עצה. ער busy קעגן אלטע רבנים אזוי קעגן. Wait wait, עצה, איך וויל זאגן, איך וויל זאגן א מקור, איך האב געזאגט ער גייט זאגן דברי תורה. So עצה, אויב די זאך, but איך, again, אונז רעדן נישט יעצט דא exactly פון דעם, ווייל דא רעדט מען אז צו לערנען, we're not talking exactly from this, but just to, די connection פון political wisdom with age איז וואס ס'שטייט, איז וואס אונז רעדן אלעמאל, אז מ'זאל נעמען א עצה מן הזקנים, און again, זקן קען אפשר זיין מי שקנה חכמה, but ס'הייסט עידזש ווייל ס'מיינט experience, ס'מיינט נישט וויסן אסאך information, און אזוי ווי מ'לערנט פון רחבעם, און זאלסט וויסן אז עצה, דאס שטייט אין די רמב"ם אין מורה, און ס'איז אויך מיין איך פשוט פשט, עצה אין לשון חכמים מיינט פאליטיק. So ווען מען שטייט ונהנה ממנו עצה ותושיה, אדער ס'שטייט יועץ וחכם חרשים ונבון לנחש, יועץ, אזוי אדער מען זאגט ואשיבה שופטיך כבראשונה ויועציך כבתחילה, ס'מיינט נישט ווער ס'וועט געבן אונז געבן גוטע עצות אין ביזנעס אדער ווער ס'וועט אונז געבן גוטע עצות אויף וועלכע שידוך צו מאכן, עצה געבערס מיינט פאליטיקל עצה געבערס, אזוי ווי רחבעם יא, אחיתופל יא, יועץ למלך, עדווייזערס, איט מינס איט מינס לידערשיפ ריעלי, איט דאזענט מין עצות אזוי ווי אונז זאגן אסאך מאל, מענטשן זענען זיך טועה ווען מיינט אז מען בלייבט מיט ואשיבה שופטינו און זאל האבן א וועם צו בעטן א שאלה וועגן א שידוך, ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט פאליטיקל לידערס און דעטס וואט קאלד עצה, דעטס דעטס וואט, ס'מאכט סענס אויב אונז פארשטייען אז אז עצה איז איז דאס. שטימט? וואס? יוד ישראל וגאל ואשיבה ש. ויועציך. יא יא, יא אזוי פסוק, אזוי תפילה. So דאס איז, דאס שטייט קלאר אז מען דארף אן עידזש, און און די ריזען, און דאס איז די ריזען פארוואס מען דארף עידזש, איז ווייל דאס איז געבויט אויף אלעס, ס'איז נישט געבויט אויף וויסן געוויסע כללים, ס'איז געבויט אויף וויסן די סך הכל פון אלעס, אדער נישט די סך הכל, די די אלעס, די הנהגה פון אלעס. Okay דאס איז איין ריזען, okay? דאס איז, די רמב"ם זאגט דאס נישט דא אין די שטיקלעך וואס איך האב געברענגט, איך האב געזאגט דאס איז לכאורה די ענין פון סתירת זקנים און מען דארף נוטל זיין עצה מן הזקנים. Okay. און specifically political עצות. אין א certain sense אלע עצות זענען פאליטיק, ווייל דו פרעגסט א רבי זאגסט יא ווען אים די יא מענטשן זאגן מיר פארוואס פרעגט מען די רבי א שאלה, איך זאג ideally יא, א רבי איז נישט איז נישט דער וואס קען די הלכה און אויך נישט דער וואס קען די ביזנעס, so וואס וואס קען ער יא? די if someone that's a good עצה געבער איז דאס איז בעצם די חוש וואס ער דארף צו האבן. און אויב ער האט עס נישט איז א פראבלעם, but דאס איז די ideal, די ideal דערפון איז. יא, נישט דאקטער, ער דארף נישט זיין נישט א דאקטער, נישט קיין ביזנעס מאן, נישט קיין, נישט קיין שדכן, אבער ער דארף זיין איינער וואס ער ווייסט גענוג וויאזוי צו האבן די general understanding פון life. Okay. And therefore, און דאס איז important, די young people are not going to gain from this. אויב דו ווייסט נישט דאס, און און איך זע דאס אסאך מאל, און נישט נאר דעם, די young people פארדרייען וואס מ'זאגט זיי, ווייל זיי מאכן פון אלעס הלכות און כללים, און ס'גייט נישט אזוי. אויב מ'לערנט פרקי אבות מיט אונז איז א גרויסע פראבלעם, איך מיין אז ס'איז אמת'דיגע פראבלעם, אז מ'לערנט פרקי אבות מיט די קינדער, אפשר it ruins them for life, כ'ווייס נישט, ס'רואינט מענטשן. קענסט מסביר זיין די שטיקל מיט. יא יא כ'גיי שוין. But דו ביסט יא, ענק זענט מסכים מיט מיך? מוסר, אזוי ווי ענק זאגן פריער וועגן מוסר אז מ'טאר נישט לערנען פון איינער וואס לערנט נאר מוסר בכלל, ווען מ'לערנט מוסר מיט בחורים, it doesn't ever help them. In the real sense. בחורים miss all the time. Exactly, and it's a waste of time. בחורים זאלן לערנען גמרא תוספות. דאס איז ווען מ'לערנט ביז 45. How teach them זיין מענטש. You don't become א מענטש. דאס איז סתם פאר חינוך. מ'זאל וויסן basic זאכן. ווייל פרעגט א צווייטן, דאן הייסט ער א צווייטער. דאס שטייט נישט אין מוסר ספרים, חסידישע ספרים. ביי ראשון, ביי ראשון ווער שטייט עס? יא, מ'זאל שוין רעדן וועגן דעם. אדער מידות. Mostly not, he mostly tries to give you a theory of how to be a better person. And he mostly answers problems that בחורים don't actually have. Again, I think maybe a lot of מוסר ספרים are baby ספרים and they're not מוסר ספרים. איך רעד פון חובת הלבבות, איך ווייס נישט וואס, א ספר וואס אזוי ווי די אלע ספרים, if it's a serious ספר of מוסר, it's probably not worth to teach it to little children, or at least they're not gonna gain most of what should be gained from it. ס'איז געמאכט פאר עלטערע מענטשן. פאליטיק. און sadly we do the opposite, מען לערנט מוסר פאר די קינדער און די עלטערע מענטשן לערנען נישט קיין מוסר און קיצור קיינער ווייסט נישט גארנישט. אך איינס. וואס קען שאטן פלעינע מוסר? כ'מיין, אפשר כאפט ער נישט אלעס, okay. ס'שאדט אזוי ווי יעדע זאך טוט out of order שאדט. די סדר איז מעכב. ווייל ווען, אזוי ווי איך זאג, ווייל מען נעמט עס אין די wrong וועג, און איך ווייס נישט, אויב איינער האט נישט די שאלה, באקומט ער די תשובה אן די שאלה. וועי צו לערנען וועלט יאר נאכאמאל נישט stuck מיט די wrong way. יא כ'מיין אבער כ'מיין אז ס'איז דא אנדערע benefits אויך. Okay, מ'דארף אויספיגערן וויאזוי עס צו טון. Okay, די צווייטע זאך איז, also, okay, די צווייטע זאך וואס מ'זאגט איז, א צווייטע זאך, okay דאס איז די ענין פון זקנים, עצת זקנים. צווייטע זאך איז, נאך א זאך, אז יונגע מענטשן האבן איין major פראבלעם, וואס איז די major פראבלעם פון יונגע מענטשן? זיי האבן נישט קיין self control, impulse control. Young people are impulsive, היינטיגע צייטן זאגן די חוקרי המוח, איך ווייס וואס, אז it's like literally a part in your brain or something that you don't get until you're 30, 35? 20. הלוואי. לאמיר זען. ניין, ס'איז דעמאלס. נאך איינס. הע? הע? Young sign. ניין, ס'איז קלאר, ס'איז קלאר אז אז קינדער אפילו they have a certain level of impulsiveness and and זיי זענען אלע קינדער, זיי זענען אלע געווען קינדער און אזוי ווייטער. And and די פרא דא איז דא א וויכטיגע זאך, דא איז דא א וויכטיגע זאך, און וואס איז די פראבלעם מיט דעם? לכאורה די גאנצע idea פון מוסר איז טאקע צו ווערן ווייניגער impulsive. יא, איך וויל דא ארויסגעבן עפעס. זאגסט דאך אז impulsive, מוסר מיינט מח שולט על הלב, אזוי לערנען אונז געווענליך, די אלע בעלי בית'ער זאגן דאס, אלע חסידישע ספרים זאגן דאס, אז די עיקר עבודת עבודת השם איז צו ווערן מח שולט על הלב, און דא זאג איך דיך אזוי, קום אהער, ניין, קודם זיי מח שולט על הלב, און נאכדעם קום צום מוסר שיעור. כאפסט? דאס איז א שאלה שוין אין געפעק. Very good, but we're now saying that age itself does that, in some sense it's true, right? In some sense, again maybe נישט sorry, חינוך, training, כ'זאג נישט, but that training is not די מוסר שיעור, that training is just the actions, קום און שטיי אויף פאר זמן קריאת שמע, basic זאך, אבער די actually צו האבן פרט אין חכמת המוסר איז נישט דאס, דאס וואס כ'וויל אנקומען, דאס איז א prerequisite פאר חכמת המוסר, נישט אזוי ווי דער רב ששון סאלאנטער וויל אונז איינרעדן אין זיין famous בריוו אז מ'דארף לערנען מוסר כדי צו האבן self control שטותים מיט לאקשן. Self control דארף מען האבן פאר מ'לערנט מוסר, and therefore all of רב ששון סאלאנטער'ס מוסר איז worthless, cause it's trying to get you to the stage where you're gonna profit from מוסר, it's not worthless, that's the first level, זייער גוט, אבער אונזער מוסר איז רעדט נאכדעם, וואס אונז care ן וועגן איז נישט צו זיין מח שולט על הלב, מח שולט על הלב איז basic, דאס איז נישט מח שולט על הלב, דאס איז סתם א baby, יא? אבער וואס איז מוסר? נאכדעם וואס דו ביסט א מענטש וואס מ'קען מ'זאגט דיך עפעס פארשטייסטו, of course you gonna have to work on yourself, don't think it's gonna be instant, דו ביסט אזא סארט מענטש וואס ביסט א adult, right? I tell you something, you you actually know how to execute things, you know how to put things, plans into practice, right? דו האסט אביסל experience, האסט שוין געמאכט א שטיקל ביזנעס, האסט שוין חתונה געהאט, האסט שוין געמאכט א ברית, א פדיון הבן, עפעס האסט שוין געטון אין דיין לעבן, יא? So יעצט זאג איך דיר, אה, דו ווילסט זיין א גוטער מענטש? זיי אביסל ווייניגער א קמצן, be nicer to your wife, all kind of things like that. Now I have act or I can even tell you גיי בדרך הממוצע, זיי משקיע מער אין חברים, things like that. Now now it's worth I'm getting as, יעצט איז דא א תועלת אין וואס איך זאג עס פאר דיך. ווייל ווען איך זאג עס פאר איינער אנדערש, ווען געדענקען די כלל אז די תועלת, די די criteria, right, די point פון לערנען מוסר איז נישט צו וויסן זאכן, מען דארף וויסן עפעס ווייל ס'איז דא וואס צו וויסן, אבער די point פון די וויסן די די זאך וואס גייט אונז זאגן צו מען pass ט די טעסט צו מען מצליח געווען אדער נישט איז צו מען טוט עס, right, חכמה מעשית, ס'איז נישט קיין חכמה וואס די point דערפון איז צו וויסן עפעס, די point דערפון איז עס צו טון, און דאס וואס איך זאג דיך פאר די וואך אז מען דארף וויסן אז מען דארף איז useless, און by the way וויסן אז מען דארף איז די גרעסטע thing that causes people not to ever get better. ווען איך רעד מיט איינער ער זאגט פארוואס מען דארף טאקע, העלא מען דארף נישט, מען דארף מיינט theoretically האלט איך ביסט גערעכט אבער גייסט קיינמאל נישט טון, קיצור, האב דיך אפ, מען דארף, הער אויף צו דארפן, הער אויף צו דארפן, whenever, when you're an adult, יעדע איינער דא איז מער ווי 23 צו עפעס, stop saying מען דארף, stop saying איך דארף, also don't say it in your own mind, איך דארף. אדער טו יא אדער טו נישט, וואס דעי דארפן? דארפן העלפט נישט גארנישט. סאו זאגן אז מען דארף העלפט אויך גארנישט, א שאד די צייט. איך האב נישט א מעסעדזש כדי זאלסט פילן and you know what מען העלפט, אה, so some people seem to think that the point of מוסר is make you feel bad, okay, if that's the point then that could work, דארף מיינט helping, feeling bad is actually very destructive for the soul, but usually, because דו ווייסט פארוואס, יא? ענק האבן נישט געהערט מיין מוסר שמועס? זאג הלכה למעשה יעצט. What about feeling better about. יא, די פילן, דער רבי שם טוב זאגט רשעים מלאים חרטות. אז צדיקים האבן נישט קיין חרטה אויף זייערע עבירות. ווייסט פארוואס? דאס בעל שם טוב. ער זאגט אז ס'מיינט נישט עבירות but איך זאג טא. וואס הייסט רשעים מלאים חרטות? א רשע איז דער וואס זאגט יא, מ'דארף טאקע. למעשה קומט ער נישט אן. העלא. און וואס איז די פראבלעם מיט דאס? די פראבלעם מיט דאס איז זייער simple. די פראבלעם איז, דאס האב איך געלערנט פון עפעס א היינטיגע פסיכאלאגיע book אויב ס'איז אמת. די פראבלעם איז אזוי. אז א מענטש האט א טבע אז ער טוט וואס איז אים גוט, right? What feels good at least, or what you believe is good, גוט איז די זאך וואס מאכן מענטשן זאכן, טוען זאכן, right? Now if whenever you think of something it makes you feel bad, you're training yourself, literally just like you train a dog, you train yourself to run away from that thing, right? יעדע מאל איך טראכט פון דאס אז איך דארף ווערן א בעסערע מענטש, זאג איך מען דארף אבער, דארף נישט מער. קיצור, you're making yourself hate that. Hate that feeling and hate that thought and run away from it. Okay, מען טוט עס אמאל יום כיפור, אונז האבן זיך א ענין צו פילן שלעכט, so יוצא געווען די ענין פון פילן שלעכט, אבער בעצם you're all you making yourself is hate this thing, right? זאגסט ווידער ירושלמי, אבער טוסט עס ווייטער, פארוואס טוסטו עס ווייטער? פארט ביי תלמוד שלום. אזוי האט ער געזאגט. יא, so whenever you think about, יא נישט, right, whenever you think about being better, you hate that thought, you hate that plan, און פארוואס hate סטו עס? ווייל דו רעדסט זיך איין אז ס'איז פרום, ביסט דאך א צדיק אויך, דו האסט חרטה, right, די חרטה מאכט דיך ווייניגער תשובה טון, מען ווייסט שוין ס'איז א cycle, און מ'איז שוין addicted צו די cycle, ווייסט, מען טוט תשובה, מען טוט עבירות, מען טוט חרטה, ס'איז א גאנצע cycle, and every step in that cycle is optimized to get to the next step, you know, when you're a בחור takes 2 weeks to do תשובה, and to get back, מען לערנט זיך אויס, נעמט אפאר מינוט די גאנצע cycle. Goes over and over for so many things, you know, and and that's why I'm against having חרטה on your עבירות. וואס זאל מען יא טוהן? Please bring it back, ווי זיי ס'איז ס'נישט, ניין, okay, ניין, ס'שטייט נישט אין קיין שום מוסר ספר, אין הלכות תשובה לרמב ם, אין הלכות תשובה לרמב ם שטייט נישט אז מ'זאל חרטה האבן אויף די עבירות, שטייט מ'זאל אויפהערן זיי צו טוהן. שטייט נישט חרטה, שטייט אין רבינו יונה יא, אבער אין I'm going back here, what what did I want to say about this? Oh, I was just saying that that this is one of the reasons why feeling bad איז saying די זאגן פאר בחורים, דאס איז just a side note, זאגן פאר בחורים אז מען דארף, whose only goal is to have them to feel bad, איז not a way to do anything. קענסט וואס קענסט טון אסאך פשוטערע זאך, קענסט זיי זאגן אז וואס אזוי זעט אויס די גוטע זאך, now therefore you should only tell people what the good thing looks like, how to do it when they already have the tools to do it, cause otherwise you just breaking them, דאס וואס די נפקא מינה וואס כ'האב געזאגט שטימט? Therefore קודם זאל מען משל מלך פאלט א לב, which means before you start to become a צדיק, what you should you do, you should go to the self management course, whoever, איך ווייס נישט, you should practice, you know, basic being an adult human being, וואס געדענקט מער ווייניגער ווען צו צאלן זיינע bills, און you know, איז on top of himself אין some level, functional, און נאכדעם, אה, יעצט ביסטו א מענטש, that's not מוסר, דו כאפסט? That's plain. נו, יעצט זיי א מענטש, אה, זאג איך דיך, זאלסט לערנען תורה, זאלסט דאווענען, whatever it is, now you gonna have, איז דא צו וועם צו רעדן, it might work, it might not work, but it might at least work. מה שאין כן ווען מ'רעדט צו בחורים, ס'איז א שאד די צייט, because no, for sure not going to work. For sure not going to work. פארוואס זאל איך זאגן זאכן וואס sure not going to work? ווען די ענין איז צו וויסן איז עפעס איין זאך, אבער די ענין איז זיך צו טון, so it's useless. Right? פאר דעם למשל כשם שמצוה יא, איך זאג איך זאג זאגן א מאמר חזל פאר יעדע זאך. כשם שמצוה לומר דבר הנשמע, כך מצוה שלא לומר דבר שאינו נשמע. Right? תוכחה מיינט נישט אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס זאגן תוכחה מיינט מ'זאל זאגן דער אמת, זאגן דער אמת איז useless, nobody should ever say די אמת, ניין, ס'איז useful פאר אמת, פאר truth, פאר science, פאר knowledge, אבער נישט פאר ענינים פון הנהגה, וויסן דער אמת איז גארנישט. וואס איז תוכחה? דיך צו מאכן בעסער. פונקט אזוי איז א מצוה אויב דו ווייסט א וועג פון צו מאכן א מענטש בעסער דורך אים זאגן, זאג אים, אויב דו ווייסט נישט קיין וועג, זאג אים נישט, cause it's useless. ער מאכט אים אפשר אפילו ערגער, אבער זיכער אז עס איז נישט useful. מאכסט עס טאקע ערגער, cause you make אים א מזיד און טרף ושוגג. ס'האט א הלכה מיט רשעי שוגגים. אין דעם איז זייער וויכטיג נישט צו זאגן פאר קיינעם נישט זאכן וואס מען זעט נישט אז זיי גייען טון. יעקב אבינו האט נאר געזאגט איינמאל זאל לעבן מוסר פאר זיינע קינדער. Right? שטייט אין רשי. מפני שלושה דברים אין מכריחין את האדם אלא סמוך למותו. אויסלערנען איך בין א טאטע איך גיי try ען דאס צו טון. איך וועל האלטן א חשבון אלע מיינע קינדער. ווען איך בין אכציג יאר אלט וועל איך זאגן די ווייסט וואס, איך וועל זאגן די שייגעץ האסט אלעמאל געווען אזא low life. און דעמאלטס וואס דאס? זאגט רשי שלא יהא מוכיחו וכו' איידער דריי reasons איינע פון זיי שלא יהא מוכיחו וחוזר ומוכיחו. די רגע וואס דו זאגסט דו שטייסט אלעמאל אזא cause then he's gonna then after you die he's gonna try to become א מענטש. So at least you not gonna do this futile סייווי. אבער ווי טאקע ווייניגער טוהן, שמעון ולוי זענען זיך אומגעגאנגען הרג'נען מענטשן ביז דעמאלטס, נאכדעם זענען זיי אפשר געווארן בעסער אפשר נישט. אזוי זאגט רשי, איך ווייס נישט, איך פרעג דיר, there is something going on. אבער דזשעק האן מוכיח וחוזר ומוכיחו וועגן דעם ווייל דו מאכסט אים more feel bad און טוסט גארנישט אויף, ביז. ס'איז טייטש, כ'ווייס נישט וואס איז פשוט פשט, but it's definitely futile, why would you do futile things? It seems like יעקב אבינו was quiet for 60 years. עס איז futile, ס'איז עפעס א major זאך, right? He knew he had criticism and גאט באליידיגט ווייסט ער this שמעון ולוי action was wrong, ער האט גע try ט, ער האט גע try ט, בשעת מעשה, כ'מיין אז בשעת מעשה איז אנדערש, בשעת מעשה, יא ער האט tried. ער האט זיי געזאגט, החרתם אותי, נישט דא צו וועם צו רעדן, הכזונה יעשה ווייסט ווי, הכזונה יעשה, right, why not, cause נישט דא צו וועם צו רעדן, okay. כ'וועל נאך, כ'וועל דיך זאגן שפעטער, כ'וועל נאך מאכן א חשבון, אבער נישט, it's a certain, it's very, this is called something extremely serious, ווייסט, מען זאגט אז די, ס'געווען, ס'דא אסאך מער רעבעס און מנהיגים וואס זאגן ווייסט פארוואס מען פאלגט מיך אלעמאל, ווייל איך זאג נישט זאכן וואס מען גייט מיך נישט פאלגן. It's not a joke, ס'איז sometimes א joke, ווייל ער איז סתם א לץ, ער זאגט נישט גארנישט. אבער you have to know when to stop saying things, ווייל ס'איז זייער א ערנסטע זאך. זאגן זאכן וואס העלפן נישט איז ממש א ברכה לבטלה, פארוואס זאל איך עס זאגן? כ'גיי אויפהערן צו זאגן פאר מיינע קינדער אויף צו clean ען די supper ווייל זיי טוען עס זייער נישט, כ'ווייס נישט, דארף טראכטן וועגן דעם. בלייבן מיט א טראכט מען אנדערש. Try צו פארשטיין צו וואס זיי ארבעט דאס, דארף טראכטן וועגן דעם, Something serious, I don't know. Okay. דאס איז די צווייטע reason, okay? צוויי reasons פארוואס מ'רעדט נישט מיט יונגעלייט. אויף דעם זאגט ער, דא זאגט ער גלייך, ווען איך זאג אלט מיין איך נישט אלט, איך מיין ווער ס'האט self control, ס'קען אפשר זיין א יונגע מענטש האט עס יא, ס'איז א בחינה, זאגט מען זה קנה חכמה, right? So דאס איז צוויי reasons, there is a third reason, if you going to the end, אסאך א טיפערע reason, וואס דאס קומט אן צו וואס כ'וועל try ען צו מסביר זיין אביסל די end לעצטע וואך, אבער מ'דארף עס מסביר זיין קלארער. אויב דו קוקסט אין די נעקסטע page, איך גיי ענק נאר, איך וויל נאר ווייזן וויאזוי ער זאגט עס, איז די אנדערע זאך. וואס איז די נעקסטע page? אין די אין די end פון אין chapter four אין די צווייטע שטיקל זאגט ער אזוי, א דריטע זאך, די די שטיקל ברענגט נישט די רמב ם אויב איך אויב איך אויב איך געדענק, די רמב ם, ווייל די רמב ם איז נישט עוסק אין די סארט parts פון understanding, כמעט קיינמאל נישט. אבער ער זאגט א אנדערע זאך, א דריטע זאך, גאנץ א אנדערע זאך. וואס איז די אנדערע זאך? דאס איז וואס מיר האבן געלערנט לעצטע וואך בעצם, די דריטע זאך. אז וואס? אז אויב איך וויל דיך מסביר זיין פארוואס עפעס איז גוט, דארפסטו קודם זען אז ס'איז גוט, נאכדעם קען איך זען פארוואס ס'איז גוט, וואס מאכט עס גוט. קומט אויס, now let's, I think that this is talking about more specific things, אנדערע ווערטער, פריער האבן מיר געזאגט מער general, דארפסט זיין א עלטערע מענטש, איין זאך, דארפסט האבן אביסל self control, דאס איז זייער כללית'דיגע מידה, זייער כללית'דיגע זאך. יעצט וועל איך זאגן א מער פרטית'דיגע זאך, למשל איך וויל רעדן וועגן די מידה פון אהבת חברים. כ'וויל דיר מסביר וויאזוי ס'ארבעט, ווי סאך סארט אהבת חברים זענען דא, וועלכע זענען די בעסערע, דאס זענען זאכן וואס ער טוט שפעטער אין ספר המידות איז א גרויסע חלק דערפון רעדט זיך פון אהבת חברים. איז וואס דארף, צו וועם זאל איך זאגן די שיעור? ווער גייט עס פארשטיין? פאר דער וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין חברים? קיינמאל נישט געווען קיין גוטע חבר צו קיינעם נישט? כ'זאל אים יעצט משכנע זיין ער זאל זיין א גוטע חבר? ניין. פארוואס נישט? Because it's very hard to משכנע someone in something when he doesn't have אזוי ווי מ'האט געלערנט לעצטע וואך, דאס איז בעיקר וואס מ'האט געלערנט לעצטע וואך, ער האט נישט די basic יסוד, די basic facts, די basic experience וואס אויף דעם בויט זיך הוכחות, ס'איז זייער שווער צו מאכן הוכחות פון zero. חתן lessons ביזנעס נאך די חתונה. 100%. חתן lessons פאר די חתונה איז one of the greatest wastes of time invented in the history of the universe. שלום בית, וואס האלא וואס שלום בית lessons? זאג דיר פאר אפאר חדשים איך קום צוריק פון שלום בית lessons. But you may אבער no way divorce like that. כ'רעד נישט פון אפאר הלכות. Exactly. This whole שיעור is based on. אונז רעדן פון די קשיא פון איסור. I don't know, I was by the, איך ווייס נישט, חתן lessons פאר א חתונה איז absolute waste of time, איך ווייס זייער נישט. אויב ס'איז א ליטווישע בחור וואס גייט הענגט out with his כלה then has some use, but א חסידישע בחור. 14 שלום בית lessons actually also other lessons, most for the most part a waste of time. כ'מיין אז די היינטיגע חתן רעבעס פארשטייען שוין אז מ'דארף עיקר פארדעם נאכדעם. אבער דא רעד איך פון א אנדערע נקודה, יעצט האט מער מיט די experience זאך אז מ'ווייסט נישט וואס מ'רעדט, צו מ'רעדט עפעס אין די לופט. און יעצט רעד איך פון א מער practical, א מער טיפע זאך, right? אז כדי צו קענען פארשטיין די סוגיא, און אונז ווילן כאילו prove ן, ווייזן וואס איז גוט וועגן האבן א גוטן חבר, דארפסטו קודם האבן גוטע חברים, נאכדעם קען איך דיר ווייזן וואס איז גוט דערפון. איי איך וועל דיך זאגן, ס'הייסט, וויאזוי ווייס איך אז האבן גוט אז עס איז גוט? דו ווייסט עס ווייל דו זעסט עס. איך זע עס. האסט א חבר, עס איז גוט. אבער but די אהבת חברים אז ס'איז גוט, וויאזוי זע איך יענץ? ווייל דו האסט זיך ליב מיט דיינע חברים, and it's good for you. זעסט דאך, דארפסט נישט קיין ראיה א ראיה פאר דעם. ווייס איך אז ס'איז גוט, דארפסט נישט קיין ראיה. דאך ווייס איך שוין. Because you can, you can understand why. That's what חכמה is always understanding why. Understanding exactly how much. Understanding which parts are the real, what really makes it good. דו פארשטייסט what really makes it good. ווייל דאס איז די אלטע קשיא, וויאזוי ווייס איך צו האבן אהבת חברים? נישט why. האבן. האבן חברים. און האבן. אבער וואס גיי איך צו האבן אז איך ווייס נישט איך דארף עס האבן? Exactly, דו גייסט נישט. די תירוץ איז, די answer again איז education. און די education, חינוך. איך בין זייער, איך בין אזא educated. ביז וואו האט מען גערעדט לעצטע וואך, ווער דא מראשון אדער ביז מתן תורה, whatever you want to say. ניין, ס'איז באמת נישט קלאר. That's a different, that's a historical question, that's like a genealogical question, where does everything start? אבער that's not the question that we have. הלכה למעשה, אויב דו גייסט אין די חדר האסט א חינוך, חינוך לערנט דיך אויס חבר דיך מיט דיינע חברים, זיי גוט צו זיי און אזוי ווייטער, of course, that's very basic level. אבער האסטו עפעס, דו זעסט אז ס'איז גוט צו האבן חברים, יעצט וועסטו קומען צום שיעור, עמער דיך, עסטו נעמען דאס, עסט זיך מתבונן זיין אויף דאס, וואס טוט מיין שיעור? מיין שיעור איז דאך געבויט אויף הוכחות, איך וויל דאך א שכל'דיגע שיעור. זאג, זיי, טראכט אריין, די אלע 24 חברים וואס דו האסט, וועלכע זענען אמת'דיגע חברים? וואס מאכט די אמת'דיגע חברים פון אמת'דיגע חברים? וועסטו נעמען צו פארשטיין. אבער דו האסט קיינמאל נישט געהאט קיין חבר, דו האסט קיינמאל נישט געזען אז עס איז גוט צו האבן א חבר, דו האסט עס נישט געזען, right? כ'רעד יעצט נישט פארשטיין, דו האסט נישט געזען, דו האסט נישט experienced אז עס איז גוט צו האבן א חבר, האב איך נישט וועם צו רעדן. Theoretically וואלט יא געווען א וועג, א פלאץ, וואלט געקענט אנהייבן פון zero און מסביר זיין פארוואס אין די וועלט איז דא אזאך גוטע חברים, but דאס איז נישט די וועג וויאזוי אונז לערנען געווענטליך. אונז געווענטליך אלעמאל לערנען מלמטה למעלה, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אפאר שיעורים צוריק באריכות. אונז לערנען כמעט קיינמאל נישט מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, from the principle to the תוצאה לערנט מען נאר נאך וואס מען איז אנגעקומען דארט, אבער קיינער הייבט נישט אן דארט צו לערנען. און זאגט ער, וואס איז אויב איינער פארשטייט נישט? איז דא א עצה, ער קען אויסהערן די advice פון קלוגערע מענטשן פון אים. אדער פארשטייסטו אז ביסטו אליינס, א basic וועג, אדער ביסטו א חכם, ס'דא צוויי וועגן פון זיין א חכם, אדער איז מען אליינס א חכם, אדער איז מען דער זון פון א חכם, דער תלמיד פון א חכם. That's the other option, that's that's how all people really start. You have to take good advice. און וויאזוי ווייסטו אז די advice וואס דו באקומסט איז גוט? אפשר נעבעך ביסטו געבוירן אין א שלעכטע society, דו ווייסט נישט, you're נעבעך stuck, that's called luck. נישט קיין עצה פאר דאס, איך האב נישט קיין עצה פאר דעם. דאס קאלט איינער פון אונזערע פראבלעם. ס'איז א פראבלעם, תירוץ איז מ'דארף בעטן דעם, איך ווייס נישט, מ'דארף. ווילסט נאך? מ'דארף געבוירן ווערן. בעטן. יא, מ'דארף, exactly, מ'דארף געבוירן ווערן, האבן א גוטע חינוך. It's just a fact, טאמער דו wasn't brought up correctly, is probably not going to gain much from my שיעור, from this שיעור. יא, ס'איז אמת. ווי אזוי זאגן אונז? Okay, דאס איז אלעס וואס שטייט דא, איך דארף דיך ווייזן אז שטייט א משנה. איך זע אלעמאל, דאס איז א experience וואס איך האב אלעמאל. ער האט נישט קיין גוטע חינוך, האט נישט גארנישט פון מיין שיעור. So although אונזער גאנצע שיעור איז צו זיין אויבער חכמים, און צו פארשטיין בעסער פון די טאטע, ס'איז אמת, אבער זאגן כח פון דיין טאטע אז ער האט דיך געגעבן גוטע הרגלים, ווייל אנישט וואלסטו גארנישט פארשטאנען פון וואס וועגן וואס איך רעד. א גוטע חינוך. אפשר אזוי וואלט אביסל געוועזן די שיעור אלעס יא געהאט. קען זיין אז ער כאפט אויס און מוטשעסט דיך אזוי. לאו דווקא די טאטע, אה. ס'איז געווען, איז שוין געווען א בערך 10 יאר פאר ס'איז געווען שיעור. Couple. Yeah? All kind of things? Of course. It's true. יעצט אזוי, איך וויל דיר ווייזן א משנה, okay, ס'דא אפאר משניות אין פרקי אבות וואס זאגן די זעלבע זאך, איך האב נישט, איך האב געוואלט מאכן copies but נאכדעם האב איך געדארפט טון אלע מצוות פון you know פראקטישע מידות טובות און שוין קיין. וואס? און רבי יואלי ראטה זאגט אז מ'דארף זאגן דאס פאר די תלמידים, איך האב נישט געהאט קיין צייט, איך האב גענומען care פון די babies ביי supper, נישט געהאט קיין צייט צו לערנען part פון חינוך. Anyways. אבער פרקי אבות, הער אויף. אין פרקי אבות שטייט אזוי. אין פרקי אבות שטייט אפאר משניות וואס רעדן פון די paradox. קודם כל אונז זאל מען רעדן פון עפעס א paradox, so פרקי אבות האט ליב paradoxes. אין איינע פון די משניות אין פרקי אבות שטייט אזוי. אין פרק ג' משנה י"ז האט רבי אלעזר בן עזריה געזאגט אזוי. וואס זאגט ער? דו געדענקסט יא? דו געדענקסט וואס רבי אלעזר בן עזריה האט געזאגט? און געדענקן. איך ווייס נאכנישט ווער האט עס געזאגט, ווייל אונז פארגעסן ווער זאגט זאכן. אבער רבי אלעזר בן עזריה אין משנה אין פרק ג' זאגט אזוי, אין די end פון עס, לאמיר זען אויב איך קען עס טרעפן. אם אין תורה אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ אין תורה. אם אין חכמה אין יראה. אם אין יראה אין חכמה. אם אין דעת אין בינה. אם אין בינה אין דעת. אם אין קמח אין תורה. אם אין תורה אין קמח. So רבי אלעזר בן עזריה האט זייער ליב געהאט די סארט catch 22 situations, ער האט געטראפן איינס, צוויי, דריי, פיר examples פון עס. ווי מען דארף כדי צו האבן דרך ארץ דארף מען תורה, דארף מען כדי צו האבן תורה דארף מען דרך ארץ, כדי צו האבן חכמה דארף מען יראה, כדי צו האבן, ווי הייבט זיך עס אן? נו, האט רבי אלעזר בן עזריה געזאגט, איך ווייס נישט, ער האט געזאגט א משנה וועגן דעם. דער רמב"ם by the way האט נישט ליב געהאט די טייטש אז ס'איז א paradox, און ער האט געזאגט אויף זיין אין זיין פירוש אז ער מיינט נישט צו זאגן אז מ'קען נישט אנהייבן פון מער, מ'דארף איינמאל פון איינס, אבער יעדע איינס העלפט פאר די צווייטן. מ'מיינט נישט ממש אם אין, אם אין איז א הגזמה, ווען מ'זאגט אם אין, אויך ווען איך זאג אז ס'איז א paradox, איז נישט עכט א paradox, איך מיין די גאנצע צייט אז ס'איז אמת'דיג צוויי levels, אבער אפשר איז דא אסאך אסאך מאל צוויי levels. יעדע ביסל יעדע דרך ארץ העלפט פאר נאך אביסל תורה, און יעדע ביסל תורה העלפט פאר אביסל דרך ארץ, אפשר איז עס א circle. ווי הייבט זיך עס אן? אזוי ווי ער זאגט, ס'הייבט זיך אן ווי חינוך, אבער. ס'איז א, נישט ממש א paradox וואס מ'קען נישט solve ן, ס'איז נישט עכט א paradox. על כל פנים דער רמב"ם האט אזוי געטייטשט, און יעצט, און לכאורה דאס רעדט זיך קלאר פון די נושא אויב מ'זאגט, און דער רמב"ם זאגט אזוי, אז יראה איז טייטש, וואס איז טייטש יראה? גוטע חינוך, גוטע הרגלים. אויב מ'זאגט אז יראה איז טייטש האבן מורא פון דער אייבערשטער, דעמאלטס שטימט נישט מיין פשט, אבער דער רמב"ם לערנט נישט אזוי, און כ'מיין אויך אז עס איז נישט ריכטיג, יראה מיינט נישט מורא האבן פון דער אייבערשטער. יראה פרקי אבות מיינט נישט מורא האבן פון דער אייבערשטער, unlike what חסידישע ספרים will make you think. יראה מיינט זיין א מענטש. האבן גוטע habits. יראה טייטש זיין א מענטש. אזוי טייטש איך. יראה קען זיין אדער זען אדער מורא. So עס מיינט זיך א מענטש. מיינט זיך מורא האבן, אבער מורא האבן מיינט זיין א מענטש. וואס מיינט מורא האבן זיין א מענטש? אויף צוויי אנדערע וועגן, איך וויל, וואס איז א חילוק? ס'דא אסאך מאל idioms, דאס הייסט called א idiom, וואס א ווארט מיינט נישט literally וואס ס'מיינט. ס'איז וואס ס'מיינט. וואס קענסט pick. וויאזוי מיינט א חסיד, וויאזוי מיינט באבובער חסיד זיין איינער וואס דאווענט אין באבובער שול? עס מיינט נישט. דאס איז וואס ער זאגט, מויז מיינט. דו ווייסט אז עס איז דא א תירוץ אויף דעם, יא? ס'איז נישט דא, ניין, באט ווייס איך נישט. אין אדער ווארדס, ס'קען זיין ס'איז דא א היסטארישע תירוץ, באט מעיקס נאו דיפרענס. פאקט איז אז דאס מיינט עס. סאו וויאזוי איז געווארן די תירוץ? ווייל ווייל ס'איז געווארן אזוי, ווייל אין די תורה אין ירא אלהים, אדער א ירא שמים, ירא שמים איז ווי חזל זאגן איז תורה שטייט ירא אלהים, מינס די סעים טינג, אדער ירא חטא, מיין מיין איך מיין איך די זעלבע זאך, אין די תורה מיינט עס איינער וואס מצד פון זיך אליינס טוט ער די ריכטיגע זאך, און קיינער קוקט נישט. אזוי ווי וואס איז מיין מעין עקזעמפל, איז אויך די רמב"ם'ס עקזעמפל אין הלכות קידוש השם, יוסף הצדיק, יוסף הצדיק האט געזאגט, זאת תעשו וכי את האלהים אני ירא, אדער ער האט געזאגט פאר אשת פוטיפר, איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלהים, וואס הייסט לאלהים? איך וויל פרעגן א בעיסיק שאלה, אין מצרים מען גלייבט אין דער אייבערשטער? מען האט געציטערט פארן אייבערשטער, מען האט זיך געשראקן ביים דאווענען נאך? וואס מיינט ער צו זאגן את האלהים אני ירא? ער האט מורא פון אייבערשטער, נישט ענקער זעלבסט, ער האט מורא פון זיין אייבערשטער. יא. אבער זאגט ער נישט אני את האלהים אני אוהב, וואס קומט אריין, וואס איז די, וואס איז די סטעיטמענט? אדער אדער אברהם אבינו האט געזאגט רק כן יראת אלהים במקום הזה והרגוני, און זיי האבן געגלייבט מ'האט נישט געגלייבט אין דער אייבערשטער נאר אבימלך'ס קעגן. וואס ס'מיינט איז, עברי טייטש איז, א ירא אלהים מיינט סאמאן הו קוד רעליי אן. אנדערע ווערטער, א נארמאלער מענטש האט איז ירא אדם, אנדערע ווערטער איז א לאו לייף, ער טוט נאר די ריכטיגע זאך ווען ער האט ער דארף, ווען ער דארף, ער גייט גיין אין דזשעיל, אויב ביסטו די קעניג פון מצרים, אדער ביסטו ביינאכט מיט אשת פוטיפר וואטעווער בייטאג ווען עפעס איז געווען, קיינער זעט נישט, איז די שאלה צו דו ביסט אליינס א מענטש, נישט צו דו ביסט א וואוילע אינגל וואס האט מורא פון גיין אין דזשעיל, די שאלה דו ביסט אליינס א מענטש, א ירא חטא, קען זיין די ריזען פארוואס איז טאקע ווייל דו האסט מורא פון די אייבערשטער, די אייבערשטער זעט איבעראל ער גייט דיך מעניש זיין, זאג נישט אז די ריזען איז נישט יראת שמים, אבער די הלכה למעשה ווען מ'זאגט ער איז א ירא חטא, ער איז נישט קיין ירא חטא, מיינט נישט צו זאגן ער האט, ער ציטערט פארן אייבערשטן און ווען ער זאגט אדון עולם, ער מיינט צו זאגן ער איז א מענטש וואס מצד עצמו קען מען רעלייען אויף אים, ער האט זיך אן אייגענע, ווי מ'זאגט ער האט פרינציפלס, רייט? נישט קיין חילוק וואס די פרינציפלס זענען אדער ווי זיי דאס איז ווי זיי קומען, אבער יראה מיינט צו זאגן א מענטש וואס, אזוי ווי איך זאג פריער, האט סעלף קאנטראל, אדער אפשר אפילו טיפער האט א אינדעפענדענט ווי מ'זאגט א מאראל בעקבאון, ער איז א מענטש, נישט קיין בלאפער, נישט קיין, דאס מיינט יראה. און דאס מיינט יראה זיין ירא חטא און אזוי ווייטער. אזוי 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 פארשטיי איך. פשוט טייטשן און רוב מאל אין חזל ווען זיי רעדן פון יראת שמים מיינען זיי דאס. וואס דער רמב"ם רעדט פון יראת הרוממות און אנדערע זאכן דאס איז נישט נישט די פשוט פשט אין די אלע משניות און אויך דער רמב"ם אליינס לערנט נישט אזוי דא. סאו ווען ער זאגט אם אין אין יראה מה יראה אין חכמה רעדט ער דאך עקזעקטלי פון דאס. כדי צו זיין א גוטער מענטש דארף מען אביסל פארשטיין, דארף מען, עס איז נישט תורה ביי די וועי רייט? דזשאסט יו נאוטיס, ענד איט דאזענט קאנפיוז דיס, די רמב"ם מאכט די איידיע קאפוט. רייט, און די משנה זאגט אמאל תורה און אמאל חכמה, זענען צוויי אנדערע זאכן. אלע חכמה זענען תורה, נישט אלע תורה זענען חכמה. קען זיין תורה איז א חכמה, קען זיין סאם חכמה זענען תורה, אבער עס איז א אנדערע הגדרה עטליעסט, רייט? פריער האט ער געזאגט תורה מיינט דרך ארץ זיין תורה, עס איז נישט די זעלבע זאך. ס'דא תורה, ס'דא חכמה. און חכמה לכאורה דא מיינט חכמת המידות, עטליעסט וויאזוי זיך צו פירן. כדי זיך צו פירן גוט דארף מען שוין זיין ירא שמים, כדי צו זיין ירא שמים דארף מען זיך פירן גוט, סאו וויאזוי הייבט זיך עס אן? הייבט זיך נישט אן. הייבט זיך אן פון חינוך און עס ענדיגט זיך מיט חכמה. און זאגט יעצט, רבי אלעזר בן עזריה זאגט ווייטער, איך וויל אנקומען צו די צו ווייזן די זאך וואס איך האב געזאגט מער ממש די זאך וואס איך האב געזאגט, ער זאגט ווייטער, כל שחכמתו מרובה ממעשיו למה הוא דומה, פאר א בוים וואס האט אסאך ענפים און ווייניגער ווייניגער שרשים, קומט א לופט און א ווינט און ס'גיסט עס אויס און ס'צורייסט עס והופכתו על פניו, מה שאין כן כל שמעשיו מרובים מחכמתו, ס'איז אזוי ווי א בוים וואס האט א גוטן יסוד, גוטע שורש, און ממילא די ווינטן שטופן עס נישט, אויף דעם משנה זאגט דער רמב"ם, איך האב שוין מסביר געווען פריער אין די פרק ביי ר' חנינא, ר' חנניה בן דוסא איז ער גורס, יא? יא, וואס טייטש די משנה? וואס זאגט רבי אלעזר בן עזריה וועגן די רילעישאן פון חכמה און מעשים, וויטש איז אקארדינג טו וואט איים סעיאינג די סעים טינג עז די רילעישאן ביטווין חכמה ענד יראה, ווייל יראה מיינט דאך מעשים טובים, וואס מיינט עס? וואס מיינען אלע מענטשן אז ס'מיינט די משנה? ס'איז איינע פון די מצוה זאכן וואס מ'זאגט, ס'מיינט מ'מיינט צו שטערן סתם. חכמתו מרובה ממעשיו. תורה אמת, יא. אויב איינער קען מער לערנען וויפיל ער וויפיל ער דאווענט יעדן טאג, איז איז וואס? דער רוח קומט און נעמט אוועק זיין תורה, האסט אמאל געזען ווי דאס געשעט? אויב ער טוט נישט די מעשים פון חכמה, נאר פון די טאלד אים טו, איז גארנישט, קומט א ווינט אין די אנדערע פלאץ, גייט אין די ארמי, קוק אריין אין די, קוק אריין אין די משל, די שרשים זענען די מעשים, חכמה, די פירות זענען די חכמה, ניין די שרשים זענען די מעשים. ניין. יא, עוועריוואן טינקס, עוועריוואן סיעמס טו טינק דעט די משנה סעיס די אפאזיט אוו וואט איט סעיס. למי שחכמתו מרובה ממעשיו למה הוא דומה. לאילן שענפיו מרובים, חכמתו מרובה, so די branches, די פירות, זענען די חכמה, ושרשיו מועטים, די מעשיו מעטים, די ענפים זענען די, די שרשים זענען די מעשים און די פירות זענען די חכמה, און די ענפים זענען חכמה, אזוי שטייט אין די משנה, אין די משל. נישט אזוי ווי מענטשן. אזוי האב איך פארשטאנען אז. איך ווייס יעדער איינער האט ליב צו פארשטיין אזוי but עס שטייט נישט אין די משנה. אין די משנה שטייט אז די מעשים זענען די שורש און די חכמה איז די ענף, וועגן דעם איז like you have a tree that's very top heavy right, so ס'מאכט sense די משל, ס'פאלט דא צופיל מעשים so it's כאילו די צופיל חכמה מאכט אז די ווארצל זאל אראפפאלן right, ס'איז too heavy פון די top. But why? אין די משל it makes sense right? די משל פארשטייסטו יא? א בוים וואס איז. בוים פארשטיי איך אבער וויאזוי איז די משל מ. וואס פארקערט? אפשר איז יא. אויב ס'וואלט געווען פארקערט, אויב ס'וואלט געשטאנען א פארקערטע משנה וואלט עס אפשר געמאכט sense, אבער ס'שטייט נישט קיין פארקערטע משנה, ס'שטייט דעם. Right? און נישט נאר ס'שטייט דעם, ס'שטייט אין די משנה אז וואס? אז ווען איינער האט מער חכמה ווי מעשים, his חכמה is going to be destroyed, not his מעשים will be destroyed, ווייל ס'נישטא קיין מעשים וואס זאלן ווערן destroyed. דער אילן, יא, וועט זיך איבערקערן, אלע ענפים וועלן אראפפאלן, right? So איך ווייס נישט, איך מיין אז רוב מענטשן קוקן אן, אה, דאס רעדט פון עפעס א ליטוואק וואס איז נישט קיין ערליכע איד, האט נישט ליב צו לערנען, און וואס? האסט אמאל געזען אז ער ווערט א מרץ יענער? ער איז א רשע, ס'שטייט נישט אין די משנה אז ער איז א רשע, ס'שטייט א specific thing, אז ער גייט פארלירן זיין חכמה. זאגט דער רמב ם, די משנה זאגט די זעלבע idea פון א פריערדיגע משנה פון רבי חנניה בן דוסא, האסט געוואוסט אז ס'געווען א מענטש רבי חנניה בן דוסא? רבי חנינא בן דוסא. דו האסט געמיינט ער גייט רבי חנינא בן דוסא. ניין ניין. ער האט נישט געהייסן חנינא, ער גייט חנניה, אזוי זאגט דער רמב ם, ווייסט נישט. Anyway, ס'איז א גוטע, ס'איז סתם א make a difference. רבי חנניה בן דוסא האט געזאגט אזא משנה, כל שיראת חטאו קודמת לחכמתו, חכמתו מתקיימת. וכל שחכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חכמתו מתקיימת. ער זאגט די זעלבע זאך, זאגט דער רמב ם דאס איז די זעלבע exact זאך. אז ווען כ'זאג חכמה, מעשים יראת חטא מיינט די זעלבע זאך, 'cause it just means having, זיין א פרומע איד, יא, טוט די גוטע ריכטיגע זאכן, האט גוטע הרגלים, האט גוטע מידות. זאגט רבי חנינא בן דוסא, אויב דו האסט מער אדער קודמת קען זיין אין צייט, רמב ם גייט עס לערנען אין צייט, קודם האסטו יראת חטא, נאכדעם האסטו חכמה, דעמאלטס וועסטו בלייבן א תלמיד חכם, וועסט בלייבן א חכם, חכמתו מתקיימת, right? Again that's what it says, right? It doesn't say if you have more חכמה than יראת חטא you're שייגעץ. שטייט נישט גארנישט וועגן זיין א שייגעץ. וואס שטייט? חכמתו מתקיימת. עס בלייבן ביים לערנען, עס בלייבן א חכם. אויב חכמתו קודמת ליראת חטא, אויב קודם ביסט געווען א חכם, well, maybe you're not even א חכם, 'cause it's backward, מ'קען דאך נישט זאגן א חכם, דו מיינסט דו ביסט א חכם, אלזא דו try סט צו זיין א חכם, אן די פאר יראת חטא, אין חכמתו מתקיימת גייט חכמה נישט האלטן, אנדערע ווערטער דו זוכסט א סגולה די חכמה זאל זיך האלטן, הייב אן מיט יראת חטא. שטימט? אזוי שטייט אין די משנה, דאס איז א סגולה לחכמה, דער עיקר דא איז חכמה, אזוי ווי לכאורה אויך ביי די בוים, די עיקר פון די בוים איז, כ'מיין פראקטיש איז אפשר די שורש איז וויכטיג אבער די עיקר איז די ענפים, אבער כדי דעם דארף מען דאך בויען שרשים, כדי עס זאל מען חכמה מתקיים דארף מען מקדים זיין יראת חטא, right? ס'איז זייער ווייט פון די פרומע טייטש וואס מענטשן seem to think that איז א שייגעץ, so וואס איז א חילוק? So די הייליגע רמב ם האט געשריבן א פירוש אויף די משנה, און ס'זעט אויס ווען שווער געווען אז ס' sound זייער פרום, ס'הייסט אז ווער ס'לערנט און האט נישט קיין יראת שמים איז ער גארנישט ווערט, ס'הייסט ס'איז גארנישט ווערט, ער לערנט דאך. זאגט סתם פרומע ווערטער וואס האבן נישט גארנישט, האבן נישט גארנישט מיט די reality, שטייט אין שטייט שטייט כאילו נישט זעט, שטייט איינער איז קיין, ניין, זייער funny. זאגט דער רמב ם אזוי, קודם זאגט ער די ערשטע זאך זאלסטו וויסן אז די זאך שטייט נישט נאר אין די משנה, דאס איז נישט קיין פרומע זאך, שטייט אויך אין פילאזאפיע, זה דבר מוסכם און אין פילאזאפן גם כן. זיסן ווען דער רמב ם זאגט אז עפעס, וואס? די האסטו געשיקט. דאס די שטיקל האב איך געשיקט, יא, איך לערן עס דיך פאר. קענסט קוקען אין די גרופע. ס'איז אפילו די גוים ווייסן עס. יא, ניין אבער what דער רמב ם איז trying, what איז דער רמב ם trying to say when he said, דאס איז נישט קיין ענין, א גרויסע ענין אזוי. דאס איז א לאגישע זאך, ס'מאכט sense, די גוי וואס האט נישט קיין שום reason צו גלייבן אין פרקי אבות, ער זאגט עס סתם פון זיין שכל וואס ער זעט אין די reality, זאגט ער אויך אזוי, right? דאס איז convincing די פילאזאף כדי דער וואס האט פריער א קשיא אז ס'איז פרום, ניין, ס'איז. יא און וואס זאגט ער אז וואס? שהרגל המעלות, איינער וואס איז צוגעוואוינט צו האבן גוטע מידות, מעלות המידות מיינט ער דא, שיקדים לחכמה, ווען איינער קודם האט ער גוטע habits, גוטע הרגלים, נאך פאר ער פארשטייט, נאך פאר ער לערנט, עד שישגה בקנין חזק, right, אבער מיר האבן געלערנט אז אויב איינער האט גוטע habits ווערט עס אזוי ווי second nature, right, becomes part of him, ער ווערט זייער שטארק אזוי part פון אים. ואחר כך, וואס טוט ער נאכדעם? ילמד החכמה, שתזעזעהו על הטובות העין, נאכדעם וואס ער האט גוטע habits, גוטע הרגלים, גייט ער לערנען חכמה, און וואס גייט די חכמה טון? גייט אים מעורר זיין אויף, טאקע אויף די זאכן, right? 'Cause what's די חכמה? Again, דאס איז אביסל א פראבלעם וואס איך האב נישט דא, חכמה איז לכאורה מער זאכן ווי מזעזע על טובת העין, but לאמיר זיך at least די part פון די חכמה, איך ווייס נישט, אדער דאס, אפשר דאס איז א וויכטיגע part פון חכמה, מען דארף דאס פארשטיין. אבער די part פון די חכמה איז אז ס'גייט אים מסביר זיין בעצם וואס האט מען זיך זייער, ס'גייט אים בעצם מסביר זיין וואס איז אזוי גוט וועגן זיין א גוטער מענטש, right? און אוודאי ווען after he already has that habit, און איינער קומט און איז אים מסביר, איז בעצם פארשטיין וואס ס'איז, יא א איד היט שבת, א עלעגאנט לעבן צו שבת, נאכדעם גייט ער צו א שיעור אין פילאזאפיע און קבלה און חסידות איך ווייס נישט וואס, און איז אים מסביר וואס איז די idea פון שבת. גייט זיך. איז דעמאלטס וואס? יוסיף סים לערנט ער מער, זאגט דער רמב ם, מען גייט לערנען מער וועגן שבת. יוסיף. ער גייט פארשטיין בעסער. ער גייט פארשטיין בעסער און ער גייט וועלן לערנען. יוסיף שמחה בחכמה, מען גייט זיך מורא'דיג פרייען מיט די חכמה, ווייל די חכמה איז מיינס, it's helping me, it's telling me why the things that I was always doing, כ'האב נישט געוואוסט פארוואס, יעצט ווייס איך פארוואס. די חכמה, ער איז friends מיט די חכמה, ער איז זייער happy דערמיט, ואהבה בה ושקידה עליה ושמחה בה, גייט מער לערנען, הואיל בתורה רעיל מה שהורגל, מענטשן האבן איינע פון די basic things people is that they love what they're used to. אויב דו קומסט מסביר זיין פאר א חסידישע איד פארוואס חסידות איז גוט איז ער happy. מה שאין כן פארקערט, וועגן דעם כל שיראת חטאו קודמת לחכמתו, חכמתו מתקיימת. אויב דו האסט שוין געטון די זאכן וואס די חכמה רעדט פון פאר נאך פאר דעם, האסט שוין געהאט א habit, און יעצט העלפט דיך די חכמה, איז דיך מחזק דיין habit, מילא עסטו מכיר זיין די ערך פון די חכמה, די חכמה איז אויך מחזק דיין habit, דאס איז פשוט, אבער אויך די habit, right די עיקר נישט אז מ'זאל מ'גייט ווייטער היטן שבת, די עיקר אז חכמתו מתקיימת, ער גייט ליב האבן די חכמה, פארוואס? ווייל די חכמה איז דאך מחזק די זאך וואס ער טוט שוין, וואס ער איז שוין, אבער פארקערט, אם קדמה קניני הרעות, דאס איז אינטערעסאנט, ער זאגט נישט איין יראת חטא, צווייט איינער האט נישט קיין יראת חטא, וויאזוי וואס וויאזוי הייסט א מענטש אן גוטע מדות? א מענטש מיט שלעכטע מדות. There isn't anything in between. Doesn't sound. אויב קודם האט ער געהאט שלעכטע, און נישט סתם שלעכטע, ווי פון יא ווי יענץ ליובאוויטשער איד האט געזאגט אז ער איז שוין אלט, ער האט שוין געהאט אלע שטיקלעך chicken, אז יעצט ער זאל האבן א גרויסע connection מיט chicken. יעדע יאר עסט ער נאך נאך אפאר הונדרעט שטיקלעך chicken. ער איז שוין א גראבע איד. ווי עלטער ער ווערט. פארשטייסט? די מער קנין הרעות, דאס איז וועגן קודם, ואחר כך למד, נאכדעם לערנט ער, וואס לערנט ער? יעצט די חכמה גייט אים נישט העלפן אפשר עסן chicken, אמת? וואס גייט אים די חכמה זאגן? קען מען דארף זיין אביסל איידעלער איד, דארף care ן וועגן מער איידעלע זאכן, מען זאל נישט זיין קיין חיה רעה און all these kind of things. So תהא החכמה מונעתו ממה שהתאוה לו בהרגל, דעמאלט די חכמה וועט קומען איז ער מתנגד מיט אים, right? ער איז א גראבע יונג, ער האט ליב צו פרעסן chicken, קומט ער קומט ער צום שיעור, דער שיעור רעדט וועגן איך ווייס וועגן וועגן דביקות און וועגן און וועגן חכמה און וועגן אלע מיני חסידות ענינים אנדערע ענינים, this is not for me, this is telling me that I have to be a different person, okay וועסטו זאגן, טאקע הייב אן, אין הכי נמי הייב אן תשובה צו טון, but למעשה, ווייס איך וואס וואס קען מיט מענטשן איז impossible, אבער אין הכי, אויב וועט ער וועלן דעמאלטס תשובה טון קענסטו מיר convince אז מ'דארף טאקע נישט זיין גראב אין הכי נמי, but we're just saying that it's not נישט מסוגל, ווייל he's gonna have a lot of התנגדות, ער גייט זיך זייער שטארק קעגן שטעלן קעגן די חכמה ווייל די חכמה איז קעגן אים. סאו האסט פריער געזאגט זאגסט פאר א מענטש זאכן וואס ער וויל נישט הערן. ניין, תכבד עליו וישליכנה, מילא גייט די חכמה נישט מסכים, פארוואס? ווייל ס'איז פשוט קעגן אים. But ס'קען ארבעטן, נאר דער איז ס'נישט. Everything איז אין פרקי אבות און everything איז אין all books איז על הרוב, אוודאי, חכמות וואס קענסט מיינט נישט אוממעגליך. אין אנדערע ווערטער, אויב איינער וועט פרעגן א קשיא פארוואס זאל איך האבן גוטע הרגלים, קודם לאמיך פארשטיין, נאכדעם וועל איך האבן גוטע הרגלים, זאגן ניין ס'איז א שאד, ווייל יעצט ביסטו נאכנישט ביכולת צו פארשטיין אדער seeing or whatever it is, וועסטו האבן גוטע הרגלים וועט עס דיך actually העלפן פארשטיין. פארוואס? ווייל די גוטע הרגלים שטימען מיט וואס די חכמה זאגט. דארף מען אבער האבן א certain trust. און מען דארף מאכן זיכער אז דער וואס געבט דיך די הרגלים איז זענען די הרגלים וואס שטימען מיט די חכמה, 100%, like I said, you have to be lucky, in some sense everything starts with being lucky. אשרינו מה טוב חלקינו מה נעים ירושתינו. ווייל אויב איינער נעבעך איז אויפגעוואקסן ביי עשיו, וואס אונזערע טאטעס האבן אונז געזאגט אז, כ'דענק שוין נישט וואס עשיו האט געזאגט אין יום טוב ערליכ'ס ניגון, דעמאלטס איז עס צרות, right? Because he has bad habits and that's why חכמתו מתקיימת. איך זאג נישט ער קען נישט תשובה טון, איך זאג נאך יא, נאר וואס איז געווענליך געשעט. כ'מיין נישט אז אויב די חינוך איז נישט גוט איז עס basically a gift that keeps on giving. Right. דו קענסט דיך נישט ארויסזעהן דערפון because you. Yes. Bad חינוך איז very destructive. Because אפילו די חכמה העלפט נישט אסאך מאל און you start to hate די חכמה טאקע because you are so used to because it's against you. יא. אויב איינער למשל האט א חינוך וואס זאגט אז מ'טאר נישט טראכטן, טראכטן איז א שלעכטע זאך, און יעדע מאל געטראכט האט מען האט ער זיך צוריק געהאלטן, זאגט ער קומט צום מאשין און זאגט אז ס'איז א מצוה צו טראכטן, ס'איז א מצוה פון תלמוד תורה, תלמוד תורה כנגד כולם. That's a big problem. אויב למשל איין קיין איינער וואס איז א חסידישע א וואוילע בחור, מ'זאגט אים אין ישיבה, ער גייט צו א גוטע ישיבה וואס מ'איז pro עיון, נישט א ישיבה וואס חס ושלום האלט נישט קען טראכטן. ווייל דאס איז נישט פון די ריכטיגע נושאים. At least מ'איז אים מחנך אז ס'איז גוט צו טראכטן, צו פארשטיין, פארשטיין איז א מצוה. When it comes to my שיעור, he already has the tools, he already likes to learn, ער האט געמיינט אז ס'איז סתם א פרומע זאך אז מ'האט ליב צו לערנען, זאג איך ניין, דער אריסטו האט אויך אזוי געזאגט, ער איז נישט קיין פרומער, מסתמא ווייל ס'איז א סברה, נאך דארף איך מסביר זיין די סברה, now you actually you learn even more. Right? וועגן דעם. זאג איך אלעמען טאר נישט זיין אזוי ווי איך זאג, מ'דארף זיין happy מיט אלע גוטע הרגלים וואס מ'האט, און די שלעכטע דארף מען טאקע תשובה טון, אבער מ'דארף זיין happy מיט די גוטע הרגלים, פארוואס? ווייל זיי זענען וואס מאכן אז די חכמתו מתקיימת. הגם די גוטע הרגלים זענען נישט, זענען נישט. איך דארף מיר נאר וויסן וואס די שילוש וועג קען מתן תורה וויאזוי די חינוך האט זיך אנגעהויבן. Okay, I told you. ווי ביסטו אריין? ס'איז נישט אין די סוגיא, ווי ביסטו אריינגעפאלן אין די פלאץ וואס האט אביסל גוטע חינוך? Okay, it's maybe it's part of something. Okay, און דאס איז די צד, און just so you have the whole סדר המדריגות, וויל איך דיך זאגן א נאך א משנה, נאך צוויי משניות אין אבות. שטייט א משנה אין אבות אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד אין פרק ב' שטייט ביי מיר נישט אהיים. יא, הוא היה אומר, ווער האט אזוי געזאגט? ר' גמליאל? ר' גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא האט געזאגט, הלל אומר, sorry, הלל אומר, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד, יא? איז דער רמב ם מסביר זייער שיין אז דאס גייט אויף די סדר המדריגות. קודם איז מען א בור. וואס מיינט א בור? א ליידיגע. יא, דער רמב ם זאגט actually אפשר אז ס'מיינט מלשון שדה בור, יא, ליידיגע, נאכנישט גארנישט געטון, נאכנישט אויסגעארבעט. א בור איז איינער וואס האט נישט קיין גוטע מידות און נישט קיין שכל, גארנישט. א בור איז נישט אפילו קיין ירא חטא. וואס מען יעצט מסביר, ירא חטא מיינט נישט איינער וואס פארשטייט וואס ער טוט, ירא חטא מיינט איינער וואס איז א וואוילע יונגל. א בור איז אבער נאכנישט קיין ירא חטא אויך נישט. אזוי טייטשט דער רמב ם, ס'איז נישט ממש פשוט פשט פון דער משנה, כ'ווייס נישט, אבער אזוי איז דער רמב ם. א בור איז זיכער נישט קיין ירא חטא, ווייל האט נישט נישט קיין גוטע מידות און נישט קען זיין אפילו א בור איז איינער וואס ווייסט אפאר הלכות, אבער האט נישט קיין גוטע מידות און נישט קיין גוטע און נישט קיין גוטע שכל איז ער נישט קיין ירא חטא. נאכדעם, וואס די next step נאכדעם וואס מ'איז א בור? Everyone is born a בור in some sense. עם הארץ. וואס איז עם הארץ? זאגט דער רמב ם, עם הארץ איז איינער, ניין געדענקט נישט. עס איז געווען אין די אלטע גמרא אז אלע. ניין, זייער גוט, אבער מצד שני, very good, but מצד שני לערנט דער רמב ם און לכאורה איז עס true אויף אן אויס גמרות, עם הארץ איז איינער וואס האט גוטע מידות אבער נישט שכל. נאר נישט אין די גמרא. אזוי זאגט דער הייליגער רמב ם. אין די גמרא זעט מען נישט. ניין, פון די שלעכטע מענטשן. שלעכטע מענטשן, but at least דער עוסק בישובו של עולם, און נישט קיין בור. עם הארץ מיינט דאך עם הארץ. דער איז like ווי געזאגט, it's a different level of גוטע מידות וואס איז אין חכמה אם אין יראה, אם אין חכמה אין יראה. אבער יעצט רעדט מען פון די level, עס קען זיך נישט זיין קיין חסיד, לא עם הארץ חסיד, ווייל צו זיין א חסיד דארף מען קודם זיין א חכם און נאך levels. אבער על כל פנים עם הארץ קען איז א איז לא איז נישט קיין חסיד, פארוואס נישט? אבער וואס איז ער יא? זייער וויכטיג, ער איז נישט קיין חסיד. וואס מיינט א חסיד? מיינט וואס די גמרא איז איז everything is relative, right? ווען די גמרא רעדט פון עם הארץ רעדט relative צו א תלמיד חכם. איין מינוט. Relative צו א חכם, עם הארץ איז נישט קיין חסיד. וואס מיינט א חסיד? א חסיד איז די תכלית השלימות וואס מיר האבן שוין געלערנט אין די הקדמה, right? חסיד איז איין level פאר נבואה. עם הארץ איז נישט קיין חסיד. וואס איז ער יא? ער איז בעסער ווי א בור. און ער קען יא זיין א ירא חטא, right? בור אין ירא חטא, עם הארץ איז א ירא חטא. ער קען זיין נישט א ירא חטא אפשר, אבער ער קען זיין א ירא חטא. ער האט גוטע habits. וואס ביסטו פריי צו נישט חסיד, כ'האב דיך נעכטן האב איך געזאגט א שיעור אין לעיקוואד, אבער if you see a sign אין ישיבה און און שטייט ולא עם הארץ חסיד אויך האב איך געוואלט זאגן א אינטערעסאנטע זאך, so דער רמב ם וואס אבער וואס שטייט אז נישט ס'איז נישט גענוג, וואס איז די עיקר וואס די משנה וויל זאגן ולא עם הארץ חסיד, אויב דו ווילסט זיין א חסיד, it's not enough to be עם הארץ, גוטע מידות is not gonna get you there, right, you have to also have חכמה, right, דארף זיין א תלמיד חכם, נישט עם הארץ, right, דערפאר זאגט די הייליגע רמב ם אין די הקדמה פון משנה אין די הקדמה פון פירוש המשנה זאגט ער אזוי, ווען ער רעדט דארט פון די ענין אז די תכלית פון א מענטש איז צו זיין גוט און קלוג, נישט גענוג צו זיין נאר גוט, זאגט ער, אז אויב איינער זאגט אז מען קען זיין א גוטע איד אן זיין קלוג, איז ער אן אפיקורס. אפיקורס. און חזל זאגן לא עם הארץ חסיד, דו ביסט קלוגער פון חזל. הא? ווער ביסטו? שייגעץ. שטייט קלאר לא עם הארץ חסיד. פאר דעם היינטיגע צייטן אויב מען זעט אין די צייטונג שטייט אויף איינער רב וחסיד ווייסט מען זיכער אז עס איז עם הארץ, right? און שטייט לא עם הארץ חסיד דאס איז אפיקורסות. ווען שטייט אויף א צעטל אויף איינער הרב החסיד, what do you know? א תלמיד חכם איז עס זיכער נישט, right? שלום שטייט הרב הגאון, and the bar for being הרב הגאון is so small that it's for sure דער איז אן עם הארץ גמור. Right? און א כלל איז אויב ער האט גוטע מידות, אפשר at least א ירא חטא, אסאך מאל איז ער נישט דאס אויך נישט. איז ממש אפיקורסות. שטייט לא עם הארץ חסיד. און נישט די רמב ם, why איז די רמב ם say this, this this funny rhetoric, אז ווער ס'זאגט אז עם הארץ קען זיין א חסיד איז א אפיקורס. ער האט נישט געוואלט אפיקורס, זאגט ער גייט קעגן חזל. 'Cause דא רעדט ער צו די פרומע, right? פריער ווען מ'רעדט צו די פרייע אידן, אויבער חכם דארף מען זאגן, דארף מען מיר עס געבט אויך, אריסטו זאגט אויך, כ'מיין די אויבער חכם קלוגע אינגערמאן זאלסט וויסן, ס'איז נישט קיין פרומע זאך, דאס איז אריסטו. נאכדעם גייט מען צו די חניאקישע אינגערמאן, זאגט ער, דו זאגסט אז עם הארץ איז א חסיד, אמת? דו ביסט א שייגעץ. נישט וועגן אריסטו האט געזאגט, ווייל די גמרא זאגט. דו פארשטייסט? Very good, you have to always know who you're talking to, if you're talking to א פרומע חניאקישע איד. דארף מען אים זאגן וואס זאכן וואס שטייט בויען using די גמרא's authority if you go to א אויבער חכם דארף מען נוצן די פילאזאפן, makes sense. נאכדעם זאגט ער דארט אויך אז די פילאזאפן זענען אויך מסכים אז אן חכמה קען מען נישט. און ס'איז נישט קיין שלימות, עם הארץ איז נישט קיין חסיד. זייער גוט, וואס איז די next level נאך עם הארץ? זאגט די רמב ם אין פרק ה, ווען ס'שטייט שבעה דברים בגולם ושבעה דברים בחכמה זאגט די רמב ם, כ'וועל דיר זאגן, ס'דא נאך א level צווישן א נאכדעם וואס מ'איז עם הארץ קען ווערן א גולם. ערשט א גולם איז שוין העכער די level פון עם הארץ. וואס איז א גולם? די רמב ם זאגט א גולם איז אזוי ווי גולמי כלי עץ, גולם איז אזוי ווי איינער וואס איז אויפן וועג פון עפעס ווערן, דערנאך שוין גאנץ חכם, אזוי ווי מ'זעט שבעה דברים בגולם are really things, אזוי די גולם אזוי שבעה בחור, right? איז נכנס לדברי חברו, ער איז נישט עונה על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון, he's trying, right? ערגעץ, ער איז אין די פרשה פון חכמה, ער איז נישט קיין עם הארץ, ווייסט נישט גארנישט, אבער ער איז נישט מסודר, ער איז נישט קלאר, ער איז צומישט. דאס איז א גולם. so אויב ווילסט next level נאך זיין א רב א עם הארץ איז א רב א גולם. He's starting to learn, everyone's gonna start by being a גולם, I don't think you could skip levels, or at least not easily. נאכדעם וואס מ'איז א גולם קען מען זיין א חכם, דאס שבעה דברים בחכם, און נאכדעם וואס מ'איז א חכם קען מען זיין א חסיד, cause א חסיד איז even more than א חכם, cause א חסיד does more לפנים משורת הדין, ער טוט אביסל מער פון דרך המצוה, דאס איז א פראבלעם וואס די פרק ד' פון פרק ה' whatever פרק פון וועלכע מען deal ט מיט. און על כל פנים, א חסיד, עם הארץ איז זיכער נישט קיין חסיד, דאס איז די other direction of the story, right? מ'דארף דארף מען זיין קודם א ירא חטא, מ'דארף קודם זיין עם הארץ א ירא חטא, נאכדעם קען ווערן א שטיקל גולם, א שטיקל חכם, א שטיקל חסיד. חכם, פון א פון א חסיד, רעדט מען פון א חסיד וואס טוט לפנים משורת. אזוי זאגט דער רמב ם. אליהו הנביא קומט צו מענטשן וואס טוען לפנים משורת הדין, לכאורה ווייל א חסיד איז די level פאר נבואה, אזוי האבן זיי געלערנט. סאו ס'איז דא, ס'איז דא צוויי מינים. ניין, דער רמב ם לערנט אז ס'איז די זעלבע, אז לכאורה דער רמב ם, ס'איז אביסל א פראבלעם, לכאורה דער רמב ם לערנט אז ס'איז די זעלבע זאך, טוען מופתים ווייס איך נישט, און השגות רוח הקודש, און again, if ער טוט מופתים, דאס איז דאך דער רמב ם, יא? הער אויס דער רמב ם אין הקדמה, אויב מען פארציילט אז איינער רעדט אליהו הנביא אבער איז אן עם הארץ, זאלסטו וויסן אז דער וואס פארציילט דיך די מעשה, און זיין רבי און זיין רבי'ס רבי זענען אלע געווען אפיקורסים. אין די גמרא שטייט לא עם הארץ חסיד. און זיין א דער אליהו הנביא דארף מען זיין א חסיד, א מפורש'ע משנה אין סוטה, אין א ברייתא. קומט אויס אויב איינער זאגט אויף עם הארץ איז געווען אליהו הנביא, איז ער מכחיש חזל. ס'איז א יונגל זעט אליהו הנביא ביים סדר, איז ער. א יונגל קען זיין א תלמיד חכם, ממש ווידער. זיין אפשר יא און איז. רבי אברהם לייטנער פלעגט פרעגן די איידעם צו זיי גלייבן אז די ציונים זענען ערגער ווי די נאציס, ווייל ס'שטייט גדול המפתיע פון די הרגה, נישט אז די פסול עדות. דאס פרעגן דאס טו עס ארום גיין פרעגן אויב ס'קען זיין א חסיד עם הארץ. אויב אן קענען לערנען קען מען זיין א ערליכע איד. קען מען זיין א בעל השגה. און אויב ער זאגט יא איז מען א פסול עדות. ער גייט מכחיש דברי חזל. כ'דענק איינער האט מיך געזאגט שוין אויף יענץ אז מ'דארף אויך פרעגן צו ער גלייבט אז א בעל הבית איז מער ווי א כולל יונגערמאן. סתם א מאמר חזל, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמים. Anyways, okay, דאס איז, but די רמב ם actually uses this rhetoric. מען דארף וויסן אז מען דארף זיין א חכם. אבער כדי צו ווערן א חכם דארף מען קודם זיין ירא חטא. So ס'איז גאנץ גוט צו זיין א ר ד א רב וחסיד מיינט צו זאגן א רב א ירא חטא עם הארץ, דאס איז level one, at least ער איז נישט קיין קיין נישט קיין נישט קיין בור, at least נישט קיין רשע, hopefully. אבער א חסיד אמת'דיג איז ער זיכער נישט. חסיד איז נאך מער ווי א חכם. שוין, anyway that's that's the that's the whole שיעור that I have for today. Thank you very much. Thank you for coming and try ען צו ווערן at least איך מיין אז מ'קען זיך try ען צו רוקן אדער פון א בור צו עם הארץ אדער פון עם הארץ צו א גולם ערגעץ אביסל רוקן. צוריק גיין צו דריי שיעורים צוריק ווייל ס'איז מ'קומט די גאנצע שיעור האט זיך געבויט אויף לעצטע האט זיך געבויט פאר דעם וואס מ'האט גערעדט אויף די רמב ם זאגט אז מ'דארף אז איך גיי דיר נישט געבן די נעמען פון ספרים right אז קבל אמת מי שאמרה קבל אמת מי שאמרה מ'האט אנגעהויבן צו צונעמען וויאזוי א מענטש קען אנהייבן צו זיין אזוי ווי אזא pure.